Bandum peumimpin peujabat pancuri uroe nyoe. Nyan peujabat asai jeuet keu peujabat maka meurupah-rupah peujabat trok keunan poh ureuëng-ureuëng bila preh reubot keukuasaan trok keunan kaya. Bandum kaya, bandum peurampok pancuri péng rakyat nyan. Tajeuet keu peujabat. Muzakir Manaf bieng saboh ya pajoh Johor 2 juta saboh bieng. Meunyoe kon jeuet keu gubernur na peugah. Loh lam TikTok lom makan kapitieng pui peugah nyan deh. 2 juta saboh. 2 juta bieng saboh. Mangat mantong tareng takue raya, péng raya takuran. Hana cerita nyan, bèk peugah hana. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Wabarakatuh. Saleuem keu ureuëng inong mandum. Sabab saleuem sunat bri wajéb seuôt. Bila tadeungoe saleuem hana taseuôt, huköm jih berdosa. Pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali bersama-sama Sayyidina Rasulullah jak seumayang suboh ke masjid. Di pertengahan jalan, meurumpoklah ngon sidroe ureuëng tuha. Jadi, Sayyidina Ali karena merasa ureuëng ikeue nyan sidroe ureuëng tuha, maka dalam Islam geuajarkan lé Rasulullah, selalu geutanyoe harus menghormati orang tua. Jadi, Sayyidina Ali merasa gobnyan lebih muda, geujak bacut-bacut di likot, hana geulintas ikeue ureuëng tuha. Trok bak pintoe pageue masjid, ureuëng tuha nyan hana geutamong lam masjid. Sedangkan saat-saat salat suboh, geujak aju ho laén. Untuk geuketahui lé Sayyidina Ali soe ureuëng tuha nyan, geutegur deungon saleuem ahli syurga, "Assalamualaikum ya Abu Nek," hana geuseuôt. "Assalamualaikum ya Abu Nek," hana geujaweueb. Lhée goe geubri saleuem meusigoe hana geuseuôt. Beudôh Saidina Ali pareksa, teunyata kon ureuëng Islam, ureuëng Yahudi. Nyang keujeuet 'oh tajak bak saboh teumpat, 'oh tabri saleuem, "Assalamualaikum," ngam ingoh lagée iték trompuen. Beurarti nyan kon ureuëng Islam. Jadi malam nyoe lôn tuan keuneuk teupeue ramé ureuëng Islam atawa ramé awaknyan, lôn sibi sigoe teuk saleuem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu hudal lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin awwalin wal akhirin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim. Hana kata yang lebih indah, senantiasa dan setiap saat geutanyoe mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana lé Allah ka geubri keuseumpatan kepada geutanyoe panyang umu, sehat badan, sehat pikeran, ringan langkah, lapang dada, senang hati, sehingga trok talangkah bak teumpat nyang mulia nyoe pada malam yang berbahagia nyoe, nyang hana tujuan laén malam nyoe geutanyoe bandum droeneuh ngon ulôn tuan saban tajak keunoe taharab reda Allah Subhanahu wa Taala. Seulaweuet beuseusa saleuem sabe-sabe geutanyoe peusampoe keu Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena dengan adanya Rasulullah, maka geutanyoe mi hana tajak di ateueh jalan keujahilan, keubatilan, jadi geupeuturi jalan siratal mustaqim oleh Rasulullah. Juga geutanyoe peusampoe saleuem sejahtera kepada para pada al dan sahabat beliau sekalian, ateueh kerjasama para sahabat Rasulullah sehingga tegaklah kalimatul haq, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sebagai aneuk kunci daripada pintu tamong syurga. Sebab bila mana geutanyoe masa udeb tapeugét meuseujid sidroe teuh 100 boh, hana roh gob meuseujid saboh rupiah. 100 boh meuseujid sidroe tabangun. Ureuëng Arab tiep thon tajak tunaikan rukun Islam nyang keulimong. Seudeukah banyak, berbuat baik banyak, luar biasa kebajikan yang talakukan. Tapi bila saat sukratul maut, watée trok nyawöng bak leukom, falaula iza balagatil hulqum, watée nyan teuh trok nyawöng bak leukom deuh takalon ngon mata dua teuh, ngon mata ulée nyoe ka deuh tataeu nyawöng ka idong bak halkum. Nyan han tateumeung baca kalimah la ilaha illallah, sungguh amal baik yang talakukan nyan hana makna di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meunan, begitu pentinglah kalimatul haq, mi dan ayah sekalian, untuk sebagai aneuk kunci daripada pintu tamong syurga. Juga salam sejahtera baik tuan yang peusampoe kepada para ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin yang muktabar. Sebab seandainya hana ulama, mungkin geutanyoe 'oh that uroe teungku ka abéh jeuet keu bui dum. Sabab treb that ka lahé Nabi, 1500 thon nyang ka u likot. Seandainya hana ulama, hana lé geutanyoe nyoe, ka leubeh bak bui. Hai, meuseudangkan na ulama nyoe lagée nyoe, peue lom nyang hana. Contoh, taingat peristiwa nabi-nabi sigohlom Muhammad. Bék jiôh tapeugah Nabi Isa keu Nabi Muhammad. Seberapa jauh dari Isa keu Muhammad, ureuëng ka abéh murtad dum. Peue lom nyang ka 1500 thon nyang ka u likot. Meunyoe meunan wajar Nabi neupeugah, "Al ulama'u warasatul anbiya," ulama sebagai pewaris daripada nabi. Jadi, karena habéh woe Rasulullah kepada Allah, tinggai para sahabat. Dari sahabat turun kepada tabi' tabi'in. Dari hinan turun kepada ulama-ulama. Kemudian, ulôn tuan hana tuwo mengucapkan salam takzim kepada Yang Mulia Teungku Imum Masjid, Teungku Imum Meunasah, dan gurée-gurée pengajian dalam gampông yang hadir pada malam mulia, yang mulia nyoe. Penghormatan lôn tuan kepada Bapak Kepala Mukim dan serta tokoh masyarakat yang na di Desa Seuneubok Dalam. Penghormatan lôn tuan kepada Bapak Kepala Desa beserta perangkat desa, dan seterusnya penghormatan lôn tuan kepada panitia pelaksana acara. Hana tuwo cit penghormatan lôn tuan kepada protokol nyang ka geuseudia watée keu lôn tuan malam nyoe bertindak sebagai pendakwah. Teristimewa sekali penghormatan lôn tuan kepada mak dan ayah sekalian yang ka neutinggalkan segala kesenangan dan kepentingan droeneuh, nyang hana tujuan laén neujak ka malam nyoe neujak harab ridha Allah Subhanahu wa Taala. Teristimewa sekali penghormatan lôn tuan kepada pemuda dan pemudi, khusus Desa Seuneubok Dalam, pemuda dan pemudi sekitar jih. Karena ulama tasawuf neupeugah, "Inna fi yadi subbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara bak jaroe-jaroe aneuk muda. Mi dan ayah sekalian, gét saboh gampông karena na aneuk muda. Anco gampông nyan karena anco aneuk muda. Jadi, mi dan ayah sekalian, sasaran uroe nyoe nyang paling hayeue untuk generasi muda Islam, untuk menghancurkan Islam keseluruhan, sasaran utama uroe nyoe yang ditujukan kepada generasi. Nyang keujeuet generasi muda uroe nyoe mi ka iteumeung, ka asé ipeulaku lé ureuëng Yahudi. Karena mi dan ayah sekalian, takalon inoe kegemaran aneuk muda, kecintaan terhadap Islam. Nyoe sebagai pelopor bagi geutanyoe, sabab tanyoe si maté dua uroe teuk nyang tuha-tuha nyoe, jih nyang tinggai. Ci taduek taseumike, serta takalon secara terbuka, secara telanjang bulat uroe nyoe tapeugah, melalui HP, takalon peristiwa-peristiwa kejadian. Aneuk muda midanat sekalian, uroe nyoe pada umum hampir 70% ka rusak moral generasi. Nyoe untông Aceh mantong na bacut treuk. Aceh na cit pendidikan agama, na kegiatan, tapi kemungkaran pun tidak kurang. Pula miseue lagée bak gob hana diimbangi dengan perbuatan baik. Jadi, midanat sekalian, nyoe geutanyoe untuk peristiwa bak gob, pelajaran untuk geutanyoe. Sabab meunoe lôn peugah ilôn, itu nyoe kebiasaan kan meunoe. Lôn tuan na aneuk dara saboh raya pruet i luwa nikah. Nyoe miseue lôn peugah. Ikheun lé ureuëng bah beukeumah keu di Teungku Kasim, bah beujra keu. Gaya kheun keu gob ureuëng kapu. Cok. Lih. Ka raya pruet aneuk keu, nyan ipeugah lé ureuëng. Padahai nyang geubi lé Allah bak diri lôn nyan kon keu lôn. Keu soe cit keu droeneuh. Pelajaran geubi lé Allah bak lôn untuk droeneuh. Watée lôn ka na aneuk dara lôn di luar nikah hamil, pelajaran untuk droeneuh, droeneuh pih na aneuk dara neuh, bék lagée lôn. Nyan kan geuyue cok pelajaran, bék neukheun keu lôn nyan. Nyan pelajaran geujok keu droeneuh. Pelajaran keu lôn peue teuma, waleh lheueh na saboh, bék na saboh treuk lheueh nyan. Ka sép saboh mantong. Jadi, meunyoe meunan nyang teujadi dan bandum dalam alam nyoe, peulajaran untuk geutanyoe geupeurunoe lé Allah Taala. Geutanyoe nyang na tateupeue bak takalon keujadian pulen miseue meulalu HP. Nyan keuh nyan sagai, hana tacok keudroe teuh. Bandum tarek untuk diri geutanyoe maséng-maséng. Jadi, takalon teuh perkembangan aneuk muda uroe nyoe. Jadi, midanat sekalian asoe syeuruga, nyang keujeuet ulama tasawuf neupeugah, tegak bangsa dan negara bak jaroe-jaroe aneuk muda. Aneuk muda nyan mi dari geutanyoe tadidik dari ubeut lagée nyoe sampai dewasa. Kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe judul dakwah jih yaitu memperingati hari lahir Nabi Muhammad. Kaum muslimin berbahagia, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geuteupeue lé ureuëng lahé bak 12 Rabiul Awal. Sabab pakon, dakwah Nabi Muhammad nyoe rata-rata dakwah, tapi nyang paleng luar biasa di Aceh. Meunyoe bak gob 12 uroe Rabiul Awal hana lé bak geutanyoe khauri rayeuk hana. Nyan pakriban cit meunyoe ka trok bak 12 Rabiul Awal, paléng-paléng geupeugét pulot, neutreuk pulot tabeuem 15 boh. Ié tée meusaboh ciriek, lagée nyiek beungoh aneuk miet meunan jireungong. Gayông plastik pakèk geu meulhèe boh, geuba u balè, u langgar istilah jih. Memperingati lahé Nabi. Nyan inan sagai tingkat igob. Tapi meunyoe ureuëng Aceh kon meunan. Lôn kalon ilôn pat nyang teungoh ureuëng Aceh mulod luar biasa geupeuingat lahé Nabi. Nyang peugah hareuem peugah aju, ureuëng Aceh geupeubuet aju. Sabab meunoe lôn peugah ilôn. Geutanyoe lahé Nabi nyoe meurasa seunang, geumbira, bangga deungon keulahiran Rasulullah. Meuseudangkan Abu Lahab mantong nyang geucab lé Allah Taala kafé, tapi gara-gara geusambot keubeusaran keulahiran Rasulullah bak 12 Rabiul Awal malam Senin, gobnyan geupeugadôh azeueb lé Allah 1 kali 24 jam hari Senin. Hana azeueb Abu Lahab, hana azeueb Allah Taala Abu Lahab malam uroe Senin sampai malam Senin. Dari malam Senin sampai uroe Senin. Jadi kaum 1 kali 24 jam gadôh azab karena geusambot, geupeubesarkan, geupeumulia lahé Rasulullah. Pulang nyang geutanyoe ureuëng Islam. Tapi meunoe nyang peugah hareuem, peugah aju, tapi ureuëng Aceh hana geupatéh. Sabab mi watée uroe akhirat teungoh, watée geugiring manusia lé Allah Subhanahu wa Taala lam syeuruga dan neuraka, Nabi geuduek teungoh-teungoh, nyang lagée nyoe miseue. Nabi geuduek di ateueh aras, di atas kursi. Jalan simpang dua boh lagée nyoe, geuduek Nabi geukalon. Uneuen saboh rombongan, uwie saboh rombongan. Nyang tamong uneuen syeuruga teumpat umat-umat Muhammad. Nyang tamong wie nuraka teumpat, tapi na cit umat Muhammad. Watée geukalon lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na umat geuh nyan nyang meunuju neuraka, langsong geutreun di atas kursi, di atas tempat duduk, berhadapan dengan Malik Zabaniyah. "Hai Malik Zabaniyah, pakon umat lôn neujak giréng keu neuraka? Peuteubiet, stop!" Kheun malaikat Malik Zabaniyah, "Lôn Muhammad atas peurintah Allah. Hari ini saya menerima perintah Allah, atas apa Allah perintah lôn lakukan." Hanjeuet, kheun Nabi Muhammad. Hanjeuet cit, kheun malaikat. Kaum muslimin berbahagia karena malaikat berbuat sesuai dengan perintah Allah. Hingga Nabi mi geusujud di ateueh tanoh, teusungkur, geupeuduek dhoe keudeh bak tanoh. Geumohon kepada Allah, "Ya Allah, umat lôn bék neugiréng lam neuraka." Karena Habibullah kekasih Tuhan, perintah Allah, "Angkat kepalamu Muhammad." Beuet ulée Muhammad, tegak sebagaimana biasa, "Apa yang engkau minta, apa yang engkau minta saya kabulkan." Sehingga mi dan sekalian, timbang kembali amal umat Muhammad. Ci timang kembali, sedikit amal yang dilakukan, selawat na keu lôn, membesarkan hari kebesaran juga ada, peuduek ngon surban lôn lam dalam nyan. Sehingga timbangan yang geutimbangkan mi dan sekalian gét hingga umat Muhammad nyang nyan masuk ke dalam surga. Watée sijeungkai mata uroe di ateueh talak siteungoh. Watée geupeusabat lam blang padang mahsyar, geupeusaho teuduek-duek bandum. Nyoe na syukur geutanyoe, na rahmat cit neubi lé Allah, meunyoe na rôh tapeugét meumeuseujid. Na tapeugét, tabangon masjid meudua neuk bata, tajok seudeukah keu masjid, seulalu meungalir seudeukah keu masjid. Nyan watée di Yaumil Mahsyar singoh watée mata uroe di ateueh talak, masjid ikot mengambil bahagian untuk melindungi geutanyoe, bila na teusiksa geutanyoe akan ditelan dalam perut masjid. Jadi watée saat watée nyan mi hana bantuan ureuëng syiek inong teuh inan, meunyoe uroe nyoe jeuet lah, meunyoe pejabat presiden na pengawas, na pampres, meunyoe bupati na LJR, na polisi, tukang jaga ho nyang geujak, silakan, na geutreun moto buka pintoe, silakan. Tapi uroe akhirat singoh nyan dum hana berlaku. Watée mata uroe sijeungkai ateueh talak teuh mi dan sekalian, hanya nyang na isinan dengan bantuan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi neupeugah bak saboh hadis, "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'a lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe ipeurayeuk uroe lahé lôn, kheun Nabi, na kheueh nyang memberikan syafaat di yaumil qiyamah singoh. Nyang keujeuet meunyoe khanduri mulod ureuëng Aceh, meugok-gok donya. Lôn jiundang ho u Malaysia. Thon nyang ka lheueh jak peugah haba mulod di Pulo Pinang, di Pasifik Pulo Pinang. Na isi leumo lé awak nyoe 30 boh. Kaméng na meu-30. Jiundang u Jakarta bak komunitas kupi, na isi leumo meutujoh boh, kaméng 15. Jadi rayeuk khanduri mulod meunyoe ureuëng Aceh i luwa, bahkan di dalam gampông juga demikian. Kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan, meunyoe meunan nampak geutanyoe Aceh mantong cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuman lôn peusan bacut, bék sia-sia. Buet nyang tapeubuet nyan jangan sampai sia-sia, hana geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, mi dan sekalian, maka bak malam nyang berbahagia nyoe, sejarah maulud jih, sejarah dakwah jih, sejarah lahé Rasulullah. Nyang keujeuet mak peureulée deungoe beugét-gét dakwah nyoe, bék ilée woe-woe sigohlom abéh dakwah. Karena lôn kalon lé lôn, nyoe ureuëng laén kalon hom. Lôn tuan lôn dakwah ka treb that mak, ka 40 thon ka lôn dakwah. 46 thon. Thon 80 lôn ka mulai treun bak dakwah. Umu lôn tuan jinoe ka neubri lé Allah sekitar 76 thon. Jadi meunyoe umu ghalib, 63 umu Nabi, ilôn ka na 76, berarti ka 13 thon leubeh umu lôn. Nyoe mi dan sekalian, meunyoe pada adat hana treb lé lôn tuan. Kulét ka krot, atot ka leumoh, sigoe treuk teubiet geuntot, nyoe mupluk talop lam tanoh. Jadi 76 ka na umu. 46 thon ka lôn dakwah. Watée nyan hana ramé ureuëng dakwah lom. Padub-padub droe sagai, sabab watée nyan asai dakwah watée nyan hana saban lagée uroe nyoe. Watée nyan asai tadakwah, abéh dakwah meunyoe kon panitia idrop ureuëng dakwah. Nyan masa Soeharto. Lôn tuan na idrop jumlah besar, besar kecil sekitar 41 goe. Nyan kantô Kodim Langsa ka KTP hana ipulang that uroe nyoe. Upo reh na meulhée goe upo reh Langsa. Di Idi, di Kuta Binjai, di Seunondon, di Lhokseumawe, di Gurugok, di Pantai Labu, di Blang Jruen, di Ulim, di Meureudu, di Teupin Raya, Ujong Rimba, 41 goe jumlah. Kaum muslimin berbahagia, kon idrop mantong meunan, ipoh lom lheueh idrop. Ipoh. Jadi, mak dan sekalian, nyan ban watée maka hana ureuëng dakwah. Uroe nyoe ka jeuet peugah haba ju hana peue. Jadi, mak dan sekalian, lalu neupeugah kon nyan. 46 thon ka lôn dakwah. Rata peulosok lôn tamong, dek peugah haba. Lôn kalon lé lôn mi, nyoe bék beungéh-beungéh lôn peugah. Sampai ka uroe nyoe, sampai karab maté ureuëng donya-donya karab kiamat, ureuëng gohlom geuturi Nabi Muhammad sampai ngon uroe nyoe. Nyoe tapeuingat lahé Nabi sabe-sabe nyoe tiep thon Tuhan. Han sép teungku overdosis. Tapi na roh neuteumanyong bak diri droeneuh maséng-maséng, peue jeuet gohlom neuturi Nabi Muhammad. Sedangkan tapeuingat lahé Nabi na sabe. Nyoe nyang lôn sesalkan lé lôn. Peue sabab gohlom taturi Nabi sampai karab maté teuh? Nyang na tapeugah sabe, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, ma neupreh ya Muhammad, neubri syafaat kemudian hari." Ka keu Nabi geupreh teungoh, ka tayue preh. Nabi meuhana tayue preh, pih geupreh. Peue lom ka tayue, geuduek geupreh bak ulée titi. Jalan saboh sagai. Hana dua boh jalan na watée nyan. Hinan hana dua boh, saboh jalur jih. Geuduek Nabi geupreh geutanyoe. Nyoe tajak-jak jaroe keue, tapike awak mita seudeukah. Ramé that ureuëng, ramé that hinan geuduek awak mita seudeukah. Padahai Nabi ka tayue preh. Hana turi. Geu ureuëng jak u kantô upati, hon jak, keunan pita péng 200. Trok u kantô upati, upati hana turi, teungik-ngik, wau neubôk dalam mata. Jadi nyoe kesal sayang. Jadi sia-sia tajak. Sabab meunoe lôn peugah nyoe meu'ah. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peusan mi bék neuwoe ilée siat ngat tapeugah masalah ngat lôn peuturi Nabi bak droeneuh, bék hana neuturi. Sabab mi dan sekalian, ureuëng inong ka ladôm geujak bak dakwah geujak han geuteumeung iéleumé meunoe. Na padub-padub boh faktor. Faktor pertama, ureuëng inong jak deungoe dakwah, jak bak dakwah geujak kalon teungku na ganteng geuh. Nyang keudua, geujak eu teungku na lucu dan geupeugah haba. Nyang keulhée le lagu bak teungku nyan. Peue mantong muda geuh. Nyan peuet boh faktor na poh 12 malam ék geuduek. Meunyoe atra nyan hana, ka keuh hana. Bak lôn hana atra nyan sapeue mi. Ganteng hana, lagu tan lucu pih hana. Sabab nyang peureulée tajak tapeugah nyoe beuna manfaat. Watée maté teungoh bék lakée maté Cina gasien, di donya tan sie bu, akhirat hana syeuruga. Nyoe lôn peugah mi. Padahai meunyoe beutôi tajak bak dakwah nyoe, beutôi tajak. Saboh langkah tagrak di rumoh, 70 rakaat pahala seumayang sunat geubri lé Allah, saboh langkah. Man dari rumoh keunoe na 200 boh langkah, dengan tidak sadar geutanyoe berapa pahala yang kita petik. Islam seubeuna jih gét that, peuluang mandum geubri tanyoe, teuma han tapeubuet. Hana meucéh saré. Tajak u Arab, ngai eu lé ureuëng, taseumayang beuitam dhoe, hana meucéh nyan bak Allah Taala. Hana peureulée peuleumah. Nyang miseue contoh ureuëng inong. Neumita phala saboh soe dua pie sipak tak dua pak lut, hana sadar phala na perbuatan hase putra. Watée tagon bu lhée boh mok watée burok, watée uroe, keu keuluwarga, keu aneuk, keu lakoe, keu droeneuh. Neucok saboh reugam neupasoe lam kaca. Seupôt lhée boh mok neucok saboh reugam neupasoe lam kaca. Bu hana kureueng, 2 buleuen na breueh dua aré. Neucok neujok keu meuseujid. Pahala na, pruet droe dumpeue na bak Allah. Ka hana gabuek saré ngon Tuhan. Cuma han tatem peubuet sagai, beu eu lé gob barô galak teuh. Meulahé teukeria, koh boh aneuk miet meulhèe droe pasoe lam koran. Peuék bak status. Nyan ban keria. Jadi nyan hana itamong lé keu pahala. Sabab geupeugah mak dan sekalian, ka itamong keupada ria. Jadi meunan cit mak dan ayah nyoe neujak bak dakwah malam nyoe. Meunyoe beutôi ikhlas nyang neujak, bila maté geutanyoe bak tawoe, geubri pahala syahid lé Allah. Seubeuna jih, nyang keujeuet tajak tamita iéleumé, nyang jeuet tapakèk, tapakèk, nyang hana muphom tatanyong. Sabab mi dan sekalian hana sé tameudoa bak gob watèe maté ma teuh. Teuka maté ma beudôh jak meuron-ron ureueng jak meudoa takziah u rumoh droe. Makin ramé ureueng jak, itu makin bangga. Ramé that ureueng meudoa malam nyoe. Kadang peureté meudoa nyan meuiek ata irah. Kadang meusapat-sapat ka lagèe buroh lareng, sakét jak bak peureté. Itampa uyong ni, peulo basai, jaju sama dia. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lagèe takirém tungoe arang keuma teuh. Jadi inoe takalon buet bandum meuron-ron meunan, abéh ié kupi gob, abéh bugureng gob, lom makna hana. Sabab pakon? Hana iéleumé. Al-amalu bila ilmin dalalun syadid, beramal dengan tidak ada ilmu sesat. Miseu contoh lôn peugah, nyang tajak tabaca, "Afdaludz dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah." Nyan ban cara zikir. Sebab dalam kaidah ilmu syariat kerja, tarikat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan. Nyoe bruek nam maséng-maséng. Di ateueh bruek nam na pusat. Antara pusat ngon bruek nam isinoe leutak makam kalimah la. Nyoe ho iduek makam illa. Ilaha, illa. Nyoe makam kalimah la, nyoe pat makam ilaha, nyoe ho makam illa. Dua aneuk jaroe diyueb meublah ruyeue maséng-maséng, nyoe pat makam kalimah Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illa Allah. Nyoe mi dan sekalian, untuk keunan tamroi tu, "La ilaha illallah." Kada itu ujong ku imum, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Abéh ié kupi gob hana maksud teupeu pih. Lagèe Cina idéh meulaboh watèe ban baleue tsunami, duek lam meuseujid ramé-ramé ureueng, ureueng Aceh lam meuseujid, Cina i luwa bak teras lam meuseujid cit. Di ureueng dalam idéh meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," lam meuseujid. Di Cina i luwa hana jiteupeue jih nyan. Inan teumpat meunumpang keudè ka abéh reuloh, ka abéh imè, citok si meuseujid tinggai. I luwa iduek iseutôt irama ureueng dalam bah jih hanjeuet jih. Ureueng dalam, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." I Cina i luwa ka nyan ikheun, "Yang sudah, sudahlah, yang sudah, sudahlah, yang sudah, sudahlah." Ipeuteuntèe irama teuka. Jadi, kaum muslimin yang berbahagia, meunyoe kon hinoe tapeuduek teumpat han trok bak Allah Taala, kon bak makam tapeuduek kalimah han trok bak Tuhan. Kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian, lôn peusan, lôn peugah bak droeneuh miseue. Nyoe menghampirkan paham. Terminal moto i Langsa, peue na ikheun nyan jalan dari Subang Komando blah wie rot uneun terminal. Hinan lah terminal jih. Ibeudôh moto putéh nyan, moto Hiace nyan, atau moto Kurnia, atau moto Pelangi. Dari Medan ini jak u Banda Aceh. Trok u Langsa kon bak terminal ya preh sewa, keudeh u kilometer 8, u Pasir, u Pulo Rawa keudeh jak. Keudeh bak kilometer 8 ya preh sewa, kon bak terminal itamong. Ék na ureueng ék meunyoe inan cit na peugah. Meunyoe kon bak terminal, jadi meunyoe kon bak teumpat zikir tapeuduek han trok bak Allah, maka hinoe peureulèe ileumèe. Nyang keujeuet ileumèe lam agama peuet boh. Limong sempurna, syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan di dalam iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi, mi dan sekalian, ilmu syariat nyoe keu nyang lahé bak Nabi. Maka tapeulahé nyoe syariat. Tarekat jalan kerja, hakikat tujuan kerja. Makrifat pengenalan kerja lagée lôn. Syariat beurangkat. Geurak tuboh nyan syariat, meunuju ateueh jalan nyan tarekat. Hakikat tujuan lubuk dalam. Makrifat habéh trok keunoe dakwah, lahé makrifat jih. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyang keujeuet hai mak ureuëng gohlom geuturi Nabi sampoe uroe nyoe, sabab iéleumé han sép. Lôn tanyong lé lôn bak peuliti syariat. Bak i Aceh teudong syariat Islam. Nyoe syariat nyoe di Aceh nan sagai. Nan sagai syariat. Lôn tanyong bak peuliti peue arti syariat. Syariat cit bah. Kon nyang kheun syariat, peue nyang keu syariat? Syariat nyang keu syariat. Peuliti syariat na itu peue syariat. Makang ka gura. Itanyong meunan cit. Syariat kerja. Jadi lahé Nabi nyoe mak, nyang lahé Nabi nyan syariat. Buet Nabi, pakaian Nabi, tangkulok Nabi, haba Nabi, peurumoh Nabi, aneuëk Nabi, nyan mamandum syariat dahir pada Nabi. Kaum muslimin berbahagia, sabab syariat isinan. Miseue contoh lôn peugah lom beu teuk. Nyoe ngat mupat keulahiran Rasulullah. Bék tiak dakwah tiak peugah Nabi Muhammad gasien. Nabi Muhammad gasien mi, gasien Nabi Muhammad. Geupatéh lé ureuëng Nabi gasien, peue gasien ma teuh. Donya ata Nabi Muhammad, langét ata Nabi Muhammad, isi alam segalanya ata Nabi Muhammad. Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak. Meunyoe hana kareuna gata, sapeue hana kupeugét Muhammad, kheun Tuhan. Geupeugét lé Allah Taala bandum kareuna Muhammad, intan, berlian, meuh, teumaga, seluruh alam asoe segalanya nyang geupeugét lé Allah dari peue geupeugét? Dari nur Muhammad. Teuma meunyoe intan dan berlian dari nur Muhammad geupeugét, pat iéleumé teupeugah Nabi nyan gasien, ci neupeugah. Syariat beutôi, tapi hakikat kon. Nyang keujeuet lôn peugah ilmu syariat tanpa hakikat nyan salah. Droeneuh ék moto nyan syariat. Ieu lé ureuëng ka ék moto nyan syariat ka lahé bak tuboh neuh. Hakikat tujuan nyang na teupeu tujuan droeneuh Allah meukeunét moto hana jiteupeue. Trok lam moto barô teueng hon jak Jawa hana kutoh lom nyan. Trok u Bayeue tanyong Jawa hon jak hana kutoh lom nyan. Trok u Langsai peudan moto-moto tanyong terakhir ci neupeugah Jawa hon jak hana kutoh lom nyan hai ipeutreun ikira pungo ureuëng hana tujuan. Nyan ban ureuëng syariat hana hakikat. Maka Nabi neupeugah, "Wa syariatu bila hakikatin atilah," syariat tanpa hakikat hampa. "Wal hakikatu bila syariatin batilah," hakikat tanpa syariat batal. Nyang keujeuet mi meucontoh lôn peugah beu treuk. Nyoe keudroe neupeureulée peugah keu ureuëng inong beuleu, sabab gara-gara lahé Nabi Muhammad ureuëng inong udeb. Meunyoe hana Nabi Muhammad hana udeb ureuëng inong. Mat udeb-udeb itanom. Kaum muslimin berbahagia, moral tidak ada. Watée nyan di Mekah, ureuëng inong di Mekah bansa jahiliyah mi meunari-nari keu Ka'bah, teulanjang bulat meunan. Meusikrek beuneung hana bak tuboh ureuëng dara aneuk ureuëng inong di Mekah watée nyan. Teulanjang-teulanjang bulat meunari-nari keu Ka'bah. Kaum muslimin berbahagia, nyan ban jahiliyah. Wab Nabi Muhammad geupeu-Islam awak Makkah hingga jeuet keu tanoh suci. Nyoe karab gisa lom jahiliyah awak Arab. Sabab meunyoe khi bak keurikot, om wau bak sot meugisa jih, meugisa bak asai. Awai jahiliyah dudoe Islam, nyoe ka iwoe lom jahiliyah. Uroe jih di Arab geupeugah lé nèk teuh hana asai. Nyang Arab jameun mak hana asai geupeugah, uroe nyoe raja Arab ka jeuet keu asai. Nyoe uroe nyoe awak Arab ka jeuet keu asai dum. Awaknyan uroe jih jak meuzina watée trok baton keunoe u Indonesia jak u puncak Bogor, Jawa Barat. Nyang hinan imeukawen 3 buleuen 4 buleuen ikheun istilah jih kawen kontrak, nikah mut'ah. Kana kadi, kana wakat, kana kadi, kana wali, kana keuchik inan meunikah kontrak apartemen 3 buleuen 4 buleuen. Ibeudôh iwoe. Teukeue jalan awak Timur Tengah keunoe meunduek jak meuzina trok baton. Nyoe jinoe hana payah lé jak keunoe. Di Arab kana teumpat meuzina. Ka ipeugét hotel berbintang, ka ipeugét tarian telanjang. Thôn 2030, rencana Salman Muhammad bin Salman, aneuk Raja Salman, Arab nyan beujeuet keu Eropah baru, ka ibangon inoe. Jadi, meunyoe droeneuh ureuëng Aceh hawa neuh keu ureuëng Arab, sira jak haji, jak aju na inong deh, jeuet meutina. Sabab ka lheueh lagée barokon Arab uroe jih, maka uroe jih geupeugah di Arab, hana asée uroe nyoe awaknyan ka jeuet keu asée. Jadi, kaum muslimin yang berbahagia, nyoe ka iwoe bak that lom jahiliyah. Mak dan ayah nyang keujeuet ureuëng inong peureulée cok ilmu bak Nabi Muhammad. Sayang, deungon na Nabi na droe. Inong ureuëng inong leupah ramé kalon. Meunyoe hana tacok atra Nabi Muhammad, gadôh hareuga. Contoh Jakarta, imeukat ureuëng inong neukalon. Bak TMO nyan. TMO ka imeukat ureuëng inong tu nyan. Lagée bak leumo u geulanggang kan. Malée hana, bak Facebook peugah lôn janda mantong muda, anak satu peureulée keu peurumoh. Nyan, peureulée keu lakoe. Ka hana lé malée ureuëng. Jadi, kaum muslimin berbahagia, syariat nyoe keureuja nyang lahé bak Nabi, hakikat tujuan jih. Contoh, tanyoe rumoh jameun mak, meuriyeuen-meuriyeuen mandum rumoh jameun. Itanyoe taduek ié ureuëng tamé meu'en ié ureuëng. Mak teugeue treun ureuëng nyang geupeuék kayée, peuék ié rata ureuëng. Ureuëng jameun rata-rata hana geusok luweue dalam ureuëng inong jameun. Hana péng ngon bloe. Bék salah, jinoe dum ka le péng ureuëng luweue-luweue dalam ureuëng inong nam lhée lusen-lusen tapo dum nyan. Jameun hana ureuëng inong. Hana bah hana meuluweue pi rok, rok meunan ju rok woe blang geupakée ju meunan. Si hana meutateuoh pi. Ureuëng agam pi lagée nyan. Pajan ka na péng ureuëng setelah Soeharto jeuet keu presiden, mulai bacut-bacut na ekonomi. Awai si hana, mantong pajoh bawi keubu. Mi, nyan umpang teupông jak bloe di ureuëng agam. Jak keudée bloe umpang teupông. Geucop keu luweue cut bak tukang ceumeucop. Na ureuëng ceumeucop bak keudée rata-rata. Yuk, cop luweue-luweue that. Bloe umpang teupông 1 rupiah teungoh, engkoh cop 1 rupiah. Siringgit 2 rupiah teungoh, ka na luweue. Lagée gampông lôn, paléh awak ceumeucop. Sabab bak umpang teupông na ituléh 20 kilo beureusi keunan ipeugét, nyoe hinoe ipeuduek keu ureuëng tuha, 20 kilo. Meutuléh sinoe, 20 kilo net tu. Watée geujak u keudée, ureuëng ié ateueh geuhnyan, ipike peue atra geuhnyan brat 20 kilo beureusi, ya. Padahai nyan ban jahé pih awak ceumeucop. Jadi, mi lôn peugah bak droeneuh di ureuëng inong, mak tengok ék treun ureuëng nyan. Luweue hana geusok rok dalam nyan. Tengok tamai ureuëng. Geukheun lé mak teuh, "Gam. Bék kaduek ureuëng gam meuraphuek," geupeugah. Bék kaduek ureuëng meuraphuek, nyan syariat. Lahé lam babah ma, nyang tujuan nyoe meuraphuek? Kon. Sabab meunyoe tatangah u ateueh, deuh tutok geurupoh nyan, nyan. Ka geupeugah bék kaduek ureuëng meuraphuek, nyan syariat hakikat kon meuraphuek. Bék kaduek ateueh bantai meuteumut. Syariat hakikat kon meuteumut. Bék beureutoh bantai. Meunyoe meunan mi dan sekalian, syariat keureuja, hakikat tujuan keureuja. Nyan keujeuet hai mak, pakon ureuëng hana geuturi Nabi Muhammad, karab kiamat donya-donya nyoe hana geuturi Nabi. Sidroe ureuëng seuteulah wafeuet Rasulullah geutanyong lé sidroe ureuëng bak Fadhi Al-Hakim. "Hai Fadhi Al-Hakim, pakon dakwah jameun Nabi sigoe geupeugah haba ilôb lam utak ureuëng sampoe maté? Pakon dakwah uroe nyoe rata gampông ureuëng dakwah manusia meutamah batat, pakon?" Geujaweueb lé Fadhi Al-Hakim, dakwah jameun Nabi lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng jaga. Nyang dakwah jaga, nyang deungoe teungeut. Cocok. Uroe nyoe lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng maté. Lagée geupeugoe ureuëng teungeut lé ureuëng maté. Nyang dakwah teungeut, nyang deungoe maté. Saban lagée ureuëng meukat beusoe seumalée ék guda, nyang meukat klo, nyang bloe buta. Seuhingga meuthon ayôn, abéh thon meugantoe thon tapeuduek dakwah Nabi, teutap Nabi hana taturi. Tapike nyang bak Nabi nyan keu Nabi, meunyoe keu Nabi nyang bak Nabi, bateue ayat nyang tabaca, "Laqad kana lakum," nyang geutaukid lé Tuhan, keubiet-keubiet kana bak Muhammad uswah hasanah keupada geutanyoe. Contoh. Maka mi dan sekalian asoe syeuruga, nyang keujeuet tacok contoh nyang peurtama, nyoe ngat gét ureuëng. Bandum bak Nabi, contoh peumimpin bak Nabi. Nyang keujeuet meunyoe ingin taturi Nabi, kon taeu Nabi, bék salah. Nyoe taeu Nabi, hana taeu teuh Nabi. Taturi Tuhan kon taeu Tuhan. Bah lé ureuëng hana taeu pane taturi, nyan kan ka salah rayeuk nyan. Lôn tuan lahé bak ma lôn buta, óh rayeuk neuculok capli lam babah, peue neupajoh teungku capli lôn jaweueb. Pakri tateupeue capli bak ma teuh kon buta hantom taeu capli. Watée tamamah iteubiet sifeuet jih keueung. Nyoe tamamah iteubiet sifeuet masén, han takheun capli, takheun sira. Nyang keuh geupeugah sifeuet bak Tuhan mangat taturi Tuhan. Geupeugah sifeuet bak Nabi mangat taturi Nabi. Man pai dua tanyan teungku dalam dua kalimat syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah. Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan. Lam ilaha nam boh. Lam illa peuet boh. Lam Allah limong boh. Asyhadu alla ilaha illallah. Nyan teukandong di dalam jih 20 boh sifeuet Tuhan. Mustahil harus 20, harus saboh jeuet, mustahil 20, wajéb 20, harus saboh jeuet 41. Wa asyhadu anna Rasulullah, peuet boh sifeuet Nabi wajéb, mustahil peuet, harus saboh jeuet sikureueng. Sikureueng bak syahadat Rasul, 41 bak syahadat tauhid. Tapeusapat bandua jumlah 50. Nyang geukheun iktikeuet 50 aqaidul iman nyan keuh inan teubiet. Nyoe karab maté teusaré, meusyahadat pih hana jeulaih lom. Kiban cara tatamong syeuruga Allah nyan, ci peugah sa. Maka nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, Islam basyira wa nazira, kata gembira dan penakut. Islam mudah bagi ureuëng nyang sakét, sakét bagi ureuëng nyang mudah. Islam mudah bagi ureuëng nyang sakét, sakét bagi ureuëng nyang mudah. Islam universal, universal. Tuhan dinyatakan, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Hana geubeuban lé Allah apabila han sanggup. Nyoe geutanyoe mi meunyoe tapike deungon ilmu Allah han sanggup talakukan ibadat, hana beutôi. Tapi Allah geuteurimong ibadat nyoe deungon syarat. Peue syarat nyang paleng ringan han tatem peubuet. Syeuruga Allah geupeugét geubi keu manusia umat Muhammad lhée boh faktor manusia, lhée droe ureuëng. Nyang peurtama, syeuruga geubi lé Allah keu lhée droe umat Muhammad. Nyang peurtama, kon aliman, ureuëng na iéleumé geutem peurunoe gob walau saboh alif sekalipun. Nyang keudua, muta'alliman, geutem jak meununtut ilmu kareuna meurasa gobnyan hana iéleumé. Tapeurunoe gob hana iéleumé, tameununtut hana lé watée ka tuha. Geubi jalan saboh treuk lé Allah, mustami'an, mendengar. Nyoe bak ilée tapeugah tameununtut tapeurunoe gob, meutadeungoe pih beu. Padahai bila salah saboh lhée boh jalan nyoe, maté geutanyoe boh di dalam mustami'an teungoh tadeungoe iéleumé. Na majeulis taklim di gampông siminggu sigoe, tajak sijeuem sagai. Peuet goe lam siminggu sibuleuen, lam sibuleuen peuet goe. Tiak deungoe iéleumé sijeuem, kon tiak beuet nyan, tiak deungoe Teungku seumeubeuet, Teungku beuet tadeungoe lé geutanyoe, itamong mustami'an. Bila maté geutanyoe bak Jumat nyang keulimong, barô peuet goe tajak beuet mi. Maté uroe keulimong goe tajak, barô sibuleuen 3 minggu tameurunoe beuet. Ka maté teuh. Meunyoe roh geutuléh lé malaikat watée saát tajak peurtama bunoe, geutuléh lé lam buku malaikat, Teungku Kasem ka itamong dalam keulompok peungajian. Barô peuet goe tabeuet, tajak beuet, tajak deungoe beuet, kon tabeuet, tajak deungoe beuet, barô peuet goe. Itamong keulimong goe, maté igiléng lé moto. Maté keunong honda. Maté teutacrét dan sebagai jih. Meunyoe geupeutamong lé malaikat nyoe dalam keulompok peungajian, nyan maté geutanyoe maté di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah, hareuem tamong nuraka, wajéb tamong syeuruga, walau gohlom beutôi taibadat karena sedang belajar. Nyan ban ringan geubi lé Allah keu geutanyoe. Tapi kenapa malas? Karena hana tateupeue mi, hana yakin teupeue nyang geupeugah lé teungku, lé gurée teuh hana yakin. Na su-eu malaikat óh maté nyang hana yakin ureuëng. Bék salah. Nyang keujeuet tapeubuet peue nyang galak keurot. Watée maté teuh, seolah hana bangkét lé, ka maté, ka abéh lagée maté moto. Padahai teuh kon maté, pindah teumpat. Dari sulbiyah pinah keu rahim ma teuh. Dari rahim ma pinah keu alam donya. Dari alam dunia pinah ke alam barzakh. Dari alam barzakh pinah ke alam mahsyar. Dari alam mahsyar pinah ke alam baqa. Hana maté. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Ya, ni tu. Lheueh udeb geupeumaté, lheueh maté geupeuudeb, geubangkét di hadapan Allah, ka hana maté geutanyoe. Pinah teumpat. Jadi hana tarasakan peue nyang watée trok lam kuburan, tapike ka abéh urusan, ka abéh maté, hana urusan lé. Berlaku watée nyan, mi al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Nyan. Nyan pat talakée peutanggong jaweueb, ci neupeugah, aneuëk takeubah lam donya, nyoe model aneuëk uroe nyoe kiban, ka ipoh ngon sabu-sabu dum. Nyoe aneuëk tanyoe ka abéh dua uroe teuk, hana treb lé meurot lôn tuan, tanyoe hana tateumeung rasa lé teungku. Sang éh tingkat 30 thon akan datang bansa Aceh ka abéh reuloh moral ka lagée gob cit. Sabu-sabu paleng jai di Aceh. Paleng jai, bék ilée lôn peugah bak geutanyoe nyoe di sinoe Sungai Raya dan sebagainya. I Samalanga mantong, i gampông lôn, lam warong kupi jiyue péng sabu-sabu. Peugah bak lôn hana raseuki kamoe, pok péng teungku 2000 sapo kali nyoe. Lôn kheun lôn bék teukaboe kah 2000, 2 juta kaweuek ka peugah 2000. Meurok barang taba. Barang kamoe barokon A1 2 M siteungoh ibloe sikilo, nyoe dua koma sa ibloe. Peue barang nyang gata meuhai yum, meumeung hana meuhai dumnan? Lam warong kupi, isuet lam kantong bajée, peuleumah nyoe barang nyoe hai. Nyoe 2 M siteungoh barokon sikilo. Geutanyong lé ureuëng, teuma i Samalanga gata raya pesantren na sabu-sabu sisagoe nyan. Meunyoe nyan neutanyong, Abu Lahab di Arab cit lahé, kon teurimbo dalam. Peugah lé ureuëng teuma hana peue teungku tameukat sabu-sabu, hana peue. Nyang bék neutamong teroris timbak beureutoh utak neuh, bah hana péng, sabu-sabu jeuet. Sabu-sabu inan idrop lé polisi. Ijok bak jaksa, itulak bak hakim, isak lam peunjara. Óh trok lam peunjara, isideh jeuet keureuja sama peugah pabrik. Nyan ka bangat nyan sabu-sabu. Sabab ipeugah lé Cina, Indonesia nyoe meunyoe mantong asèe ipajoh ék, urusan mantong mangat, keucuali asèe ka glah keu ék, nyan barô susah Cina. Nyan hana peue munafik nyan. Huköm peuet droe di Indonesia, polisi, hakim, jaksa, peungacara. Nyang keunan huköm, nyoe keunan awak Medan hai péng meuhatur nagara ôn iba. Maka mi dan sekalian, aneuk droe ka abéh reuloh. Ureuëng nyoe lam gampông na toke sabu-sabu, ipuwoe moto le péng, tiong pi bangga, imeukawen ngon aneuk teubangga ayah tuan ni, lakoe aneuk kée jai that péng. Ijok keu meuseujid teurimong. Isie leumo pajoh, sabab le péng. Hana sadar dia meunyoe tateupeue perbuatan jih nyang lagée tapajoh sie bu nyang hana teuingat. Mi dan ayah sekalian, ka abéh reuloh generasi hana peue, phon ipeurasa ilée ipeue mangat keutagih. Hayeue watée ipiep. Treb bak treb, keucanduan. Watée candu, watée sakoe, watée sakoe mi asai hana keunong nyan ka sijok, ka menggigil. Nyan meunan keunong, meunan puléh. Nyan meunyoe ka trok bak tingkat nyan, takue ma jih jikoh hana yum ikira takue manok péng beunang tubloe atra nyan. Nyan barô peurasa-peurasa meunan kan nyang keujeuet. Meunyoe na bansa nyan lam gampông, wajéb lét deungon apa cara? Kiban cara? Ngon sosial huköm. Ikhauri bék tajak. Maté mai piléh fardu kifayah, nyan bék jak lé keunan. Nyan meunan jeuet tahuköm. Nyoe kan, nyan 1000 rupiah, 100.000 péng hareuem bak jok 3 juta, nyan cupu keh. Nyoe ban keujadian, nyoe ka abéh hana lé. Ho taneuk meungadu, ci peugah that. Awak huköm pi peureulée péng, Teddy Minahasa dua aneuk bintang, Kapolda Jawa Barat terlibat ngon sabu-sabu, meureutôh droe polisi pecat gara-gara sabu-sabu. Manusia péng. Nyang peujeuet kiban cit jaga keupada diri seundiri mi. Hana peue hireuen lé uroe nyoe. Tameuhuköm u kantô meunyoe le péng meunang, meunyoe hana talo dum kalon buka kacamata trok u Jakarta, huköm beurlaku keupada ureuëng leumoh. Nyang kaya han beurlaku huköm. Tapeugah jeuet barang kapeue. Nyang keujeuet mi dan sekalian asai syeuruga, meunyoe meunan Nabi Muhammad, cara mengenal Nabi dengan sifat Nabi. Jadi pelajari sifat, ngat taturi, maka geupeugah kitab lé ulama, "Awaluddin ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Nyoe bèk ilèe taturi Allah, meunabi gohlom taturi. Kiban cara udép nyoe. Nyang keujeuet mak meunyoe ureueng taturi Allah, ureueng geuturi Allah gèt ureueng. Nyang hana geuturi Allah hana gèt. Contoh, yoh gohlom Islam di Arab, 13 thon Nabi di Jabal Qubais, nyan geupeutamong tauhid, geupeuturi Tuhan bak awaknyan. Awak Arab jipike buet droe bandum. Poh gob jih, nyang hayeue jih, nyang malém jih, nyang le ileumèe jih, nyang kaya jih, nyang dumpeue jih. Hebat that jih. Geupeuturi lé Nabi, geupeuturi Tuhan. Teuka geuturi Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nyan tupo, ata droeneuh peue ata Tuhan? Ata Tuhan kan? Maka watèe seumayang, "Hayya 'alas shalah," ureueng nyang teungoh geuadhan lé ureueng, "Hayya 'alas shalah," lam meuseujid. Tengok ka peunoh lam meuseujid, peue jaweueb? "La haula wala quwata illa billah." Menandakan kon geutanyoe seumayang, nyoe tapeugah tanyoe seumayang, geupeugah keu la haula wala, meutajô teuh "Hayya 'alas shalah," naam dah kheun. Bak tanyoe seumayang tadi. Tanyoe hana kuasa, la haula wala quwata. Maka watèe maté ureueng geupeurunoe lé Tuhan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Peue geubaca watèe maté ureueng balong? "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Muhammad Qasim bin Sulaiman. Ma teuseunang. Hai wa rahmatullah, kon syeuruga teumpat teuh. Ma han teunang ma teuh nyang geudeungoe. Pulang ke rahmatullah. Lheueh tapiep sabu-sabu overdosis, isipak lé moto, teusét lidah, wa rahmatullah nyan. Nyan tapeulaku inong gob, itak putôh dua, wa rahmatullah nyan. Tajép minuman kreueh mabök, wa rahmatullah nyan. Baleh tapeungeut gob, taplueng iglén lé moto, wa rahmatullah nyan. Bahasa sagai mangat itanyoe. Itanyoe kon udép ngon bahasa uroe nyoe, nyoe bèk beungèh ulôn peugah. Ijih keumbali bunoe kon menghibur dalam Islam, geuhibur ureueng maté, soe geuhibur ureueng nyang udép keupada keuluwarga. Maka geupeugah watèe maté ureueng geupeuduek ileung geupeugah, "Nyoe asoe syeuruga, asoe syeuruga. Ureueng mukmin, ureueng mukmin," ka meunan geupeugah. Sabalom pernah lôn tanyong, jeuet tapeugah nyan, tapi seubeuna jih kon meunan. Nyan untuk peumangat até keuluwarga, sabab na lôn tanyong ilôn bak ureueng. Keupeue teuma tapeugah meunyoe asoe syeuruga, asoe syeuruga, keupeue takheun meunan? Hai 44 droe ureueng kheun. Meunyoe 44 droe ureueng kheun nyoe, ka nyoe nyan. Meunyoe ureueng kheun mandum, nyan ka nyoe. Ma meunyoe lagèe nyan keupeue taibadat, taba ureueng teuh maté u lapangan, takrah ureueng meulhèe boh moto. Peugah pengumuman jih nyoe asoe syeuruga, asoe syeuruga, keupeue taibadat teuma lom. Ijih nyan geupeumangat até keuluwarga. Maka geupeugah telah berpulang ke rahmatullah nyan bahasa mangat nyang hakikat jih kon meunan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Nyang toh milik Allah? Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam milik Allah geucok pulang. Innalillah milik Allah geutarek pulang. Teuéh Teungku Kasem ateueh peuntas nyoe malam nyoe. Babah teuhah han jeuet meudutoe, geuluru han deuh deungoe, mata teubleuet han deuh lôn kalon, tuleueng hana meugrak lé, inong tadi hana hawa lé. Lôn teupeu peugah sapeue tan lé, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam ka geucok pulang lé Allah. Innalillah milik Allah. Kan hana geutanyoe? Nyang keujeuet watèe geupeuturi Tuhan lé Nabi bak ureueng kafé Quraisy, óh ituri Tuhan, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Beurangkasoe taturi droe, barô taturi Tuhan. "Wa man arafa rabbahu fasad jasad," bila taturi binasa diri geutanyoe. Óh taturi Tuhan hana lé geutanyoe nyang na la haula wala quwata. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, watèe nyan ka geucok lé pulang lé Tuhan lôn ka teuéh ateueh teumpat éh, ateueh teupeuntas nyoe, nyan badan, ho geuneumé lé Tuhan, ho geuneumé lé ureueng gampông, geuneuculok lam tanoh di basot. Khalaqal insana min salsalim kal fakhar. Dari tanoh geuneusak lam tanoh di basot. Nyan coba neureunungkan. Nyang keujeuet mak dan sekalian, deungon lahé Nabi Muhammad, geupeuturi Tuhan bak manusia supaya manusia bèk sombong, sehingga akhlak geupeugöt, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sabab akhlak manusia watée nyan hana lé mi, ka saban lagée uroe nyoe bacut saho. Geucab ureuëng jahiliyah pane na akhlak, geupeugét lé Nabi akhlakul karimah, geubangkét akhlak lom. Nyoe keujeuet hadirin nyang ulôn tuan muliakan, asoe syeuruga. Uroe nyoe meunyoe hana lé keuimanan bak geutanyoe, hana tacok cuntoh bak Rasulullah, cara udeb Rasulullah pakiban, generasi geutanyoe pakiban, mi dan sekalian akhlak han teubina. Nyoe keuh maka geupeugah Nabi sebagai uswah hasanah. Coba tatarek keulahiran Rasulullah. Nabi Muhammad neuteupeue lé droeneuh mak, mak Nabi Aminah. Geuteupeue lé ureuëng yah Nabi Abdullah. Nyan hana salah, beutôi. Yah Nabi Abdullah, ma Nabi Aminah. Pakon han geucok Abu Lahab mantong yah Nabi lé Tuhan? Kon aneuëk Abdul Muthalib sinyan? Atau bék geucok nyan kareuna kafé? Saidina Hamzah? Saidina Hamzah lé teuga lom. Kon nyan na meudeh mantong yah Nabi, keupeue meusti Abdullah? Nyoe tapi bunoe laqad kana lakum uswah hasanah, cuntoh keu geutanyoe. Pakon? Óh lheueh nyan meunan ma geupakon Aminah, pakon han geucok Syarifah mantong? Geupiléh nyang lagak-lagak mantong, nyang le-le péng, pakon meusti Aminah nyang geucok lé Nabi? Pakon meusti Aminah ma Nabi? Mi dan ayah sekalian, Abdullah hamba Allah. Watée maté Teungku Kasem, neucok u meunubau kuburan, neutanom, beudôh Teungku Imum talkin. Watée geutalkin lé Teungku Imum, watée trok bak panggelan lôn hana geukheun, "Hai Muhammad Kasem bin Sulaiman," hana geuhôi nyan lôn bak talkin. "Ya Abdallah," geuhôi. Ureuëng inong hana geuhôi "Hai Fatimah." "Ya amatallah binta pulan." Jadi, mi dan sekalian, hana geuhôi manusia nan di sinan. Geuhôi ureuëng agam Abdullah, geuhôi ureuëng inong Amanah, Amatullah. Bak, kana neujak-jak bak ureuëng maté, bak talkin manyét, neuci deungoe peue geuhôi. Pakon han geuhôi nan teuh? Abdullah nyan hamba Allah. Amanah terpercaya. Abdullah hamba Allah. Amanah terpercaya. Allah geupiléh ureuëng inong keupeurcayaan Allah droeneuh nyan. Geujok aneuëk sibagai bak droeneuh geupeutimang. Droeneuh amanah. Peutimang atra Tuhan. Amanah Tuhan aneuëk manyak nyoe, amanah nyoe geujok bak droeneuh. Droeneuh peutimang amanah. Maka geubôh nan droeneuh amanah. Geujok aneuëk bak ureuëng inong, geuyue peutimang lé Allah. Meunyoe roh geujok lé Allah aneuëk bak ureuëng agam, lôn jamin han udeb aneuëk meusaboh sampoe ngon uroe nyoe. Asai aneuëk lahé jok bak ureuëng agam, han udeb, sabab ureuëng agam mak hana galak keu aneuëk. Di ureuëng agam hana galak geuh keu aneuëk. Meunyoe ureuëng inong, meunyoe jiklik aneuëk, ganyang-ganyang geuklik. Ureuëng agam neuboh aneuëk lam ayeuen, neuayeuen bak ureuëng agam, neujak droe Sungai Raya, neujaga sinyak siat. Leupah droe neuklik aneuëk, geuyok-yok aju dua goe saho. Kulhö bak takue ngon teuthèe lidah keu keudeh nyan. Hana treb aneuëk maté ngon ayah. Dan ureuëng agam hana galak keu aneuëk. Nyan peugah na ureuëng peugah, na saban-saban keu ureuëng ayah hana milông, beda jih teuingat that keu aneuëk, pat tanda. Geujak meuranto ureuëng nyang ban Aceh, 3 buleuen trok keudeh, teuingat keu ruweueng aneuëk, ban teubayang keu ruweueng aneuëk geuwoe ju. Trok keudeh u Banda teuingat keu ruweueng aneuëk, geuwoe kon keu aneuëk teuingat keu ruweueng aneuëk. Nyang hana preh moto ngon geuh moto keurubak geuwoe. Teuingat that keu ruweueng aneuëk. Mi dan sekalian, maka geujok aneuëk bak ureuëng inong. Abdullah hamba Allah. Ureuëng agam geutanyoe nyoe hamba Allah. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan Muhammad. Geutanyoe geutuntut lé Allah beujeuet keu hamba Allah yang terpercaya. Meunyoe ka jeuet geutanyoe keu hamba Allah nyang terpercaya, dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Nyang toh sifat Muhammad mak, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe lahé bak hamba Allah nyang terpercaya. Nyoe hinoe geuyue cok. Jeuet keu peumimpin sifeuet Nabi geupakée peuet boh. Hamba Allah nyang terpercaya. Inoe peumimpin lagée meuruwa tu leubeh jih daripada bui. Bandum peumimpin peujabat pancuri uroe nyoe. Meunyoe salah-salah keuchik-keuchik gampông kaya, sabab ureuëng kaya di Aceh uroe nyoe dua droe. Nyang peurtama peujabat, nyang keudua toke sabu-sabu nyang kaya. Laén gasien bandum rakyat mantong panéng, kon Aceh, Indonesia, ureuëng Indonesia gasien 43%. Meunyoe ipeugah lewat lé Jokowi, 8% ureuëng gasien, 43%, 130 juta ureuëng gasien di Indonesia. Nyang kaya peujabat, nyan peujabat asai jeuet keu peujabat, maka meurupah-rupah peujabat trok keunan poh ureuëng-ureuëng bila preh reubot keukuasaan, trok keunan kaya. Bandum kaya, bandum peurampok pancuri péng rakyat nyan. Kekayaan alam Indonesia, kekayaan alam. Pasal 33 Undang-Undang Dasar 1945, kekayaan alam nyang na di Indonesia, di nanggroe Indonesia, baik nyang di dalam tanah, air, nyang na lam tanoh, emas, meuh, intan, peue nyang na lam tanoh, diambil sebanyak-banyaknya oleh pemerintah untuk mensejahterakan rakyat Indonesia sendiri. Maka Undang-Undang Dasar 45 pasal 34, aneuk yatim piatu, fakir miskin dibantu oleh negara. Sabab kekayaan. Tapi uroe nyoe seluruh Indonesia jipres ureuëng lé pemerintah, lé pejabat, wajéb bayeue pajak. Kekayaan alam Indonesia, anggaran APBN Indonesia ipeusapat tieb thon 3.250 triliun. 92% dari pajak rakyat, pajak PBB, pajak Honda, pajak perusahaan, pajak breueh, pajak ruti, PPN, penambahan nilai, pajak makanan, semua dipajak. Sedangkan nikel, meuh nyang iteubiet lam tanoh Papua, minyeuk nyang iteubiet lam tanoh Indonesia, bandum kekayaan nikel, harta semuanya, hôi ba. Neuci pike that. Nyan bandum ipajoh kerjasama antara pejabat asèe dengan kapitalis, dengan bangsa luwa, bangsa Cina, bangsa Jepang dan Amerika. Rakyat mantong panéng teudeuk-deuk droe. Kaum muslim, maka tajeuet keu pejabat bandum kaya, maka meurupah-rupah droe keunan. Beujeuet keu pejabat kiban cara. Sabab bunoe hanjeuet keu hamba Allah. Hanjeuet keu sifeuet buet boh bunoe hana. Jadi, mi dan sekalian, nyang keujeuet rakyat gasien. Nyoe utang Indonesia uroe nyoe, lahé aneuk neumalam nyoe, meutipék bak jumoh utang 30 juta. Bak jumoh jih meutipék utang 30 juta. Kaum muslimin berbahagia, kekayaan leubeh. Jokowi 10 thon jeuet keu presiden, dua boh kapai bloe untuk angkot biji nikel keudéh u Cina. Sekian reutôh ribèe ton iba nikel. Nyan buet awak nyan nyang keujeuet asèe-asèe Jokowi dum bandum seunang Jokowi jeuet keu presiden. Bèk salah, saré-saré ceumeucue bandum. Taneumangadu bak hakim, hakim pih atra Jokowi. Tameungadu bak polisi, polisi pih atra jih. Ho tameungadu. Nyang keujeuet mi dan sekalian, ureueng nyang utang luar biasa Indonesia, maka barang jiék. Siat ipeuék barang, ipeuék nyoe, ipeuék bandum. Nyang hana iék ipeugah lé Prabowo, nyang hana iék, musé ujeuen u geuluwa bak pajoh trok meurunoe. Padum iék, seungsara rakyat. Kaum muslimin berbahagia. Karena apa kan, pejabat? Kalau peugah agak jinoe, meunyoe tingkat, meunyoe hana meukri keuchik-keuchik kaya ureueng nyoe. Saboh miliar jok péng sithon-thon. Keuchik gampông lom, gayan keuchik. Mak ketua PKK, ayah keu bendahara, adoe keu sekretaris. Geupiléh ureueng bangai lam gampông sidroe keu tuha peuet, ka abéh ju péng nyan. Lheueh mugreb baca doa, "Allahumma rizqan halalan haramun." Amin geukheun ramé-ramé. Nyang keujeuet mi dara sekalian asoe syeuruga, keukayaan nyang takeubah nyan tatumpok takot tareng, takot ureuëng, halal haram hana tapeurunoe, nyang peunteng beuna. Mi dara sekalian, ho tamé péng nyan? Ci peugah. Watée maté ci peukalon u yue uneun. Maté teusingoh, yah nek geutanyoe, yah geutanyoe ka maté. Na geupuwoe bak u musibah kon hana? Takuran harta gob taweuek, takot hinoe takot halal haram tapeusapat, maté teusapeue that, teusisa lam kuburan, geusungkét lé malaikat sinan. Tapi kenapa kita manusia mau, Teungku Cina peugah? Karena manusia mengharap, ianggap udeb hana maté-maté. Padahai siat sagai tanikmati harta gob nyan. Tajeuet keu pejabat. Muzakir Manaf bieng saboh, ya pajoh u Johor 2 juta saboh bieng. Meunyoe kon jeuet keu gubernur na péng yah nyan jeuet peugah tu. Loh lam TikTok lom makan kapiting pui peugah nyan jih. 2 juta saboh. 2 juta bieng saboh. Mangat mantong tareng takue raya, péng raya takuran. Hana cerita nyan, bék peugah hana. Kaum muslimin berbahagia, nyang keujeuet ilong meunoe lôn peugah. Ureuëng bék tanilai wajah. Ureuëng kon nyan nyang geupareksa lé Allah até manusia. Maka ilong kan, meu'ah Teungku lôn tuan peugah. Bunoe Teungku Imum na peugah bak lôn. Teungku Tuha Peuet na peugah bak lôn tuan, nyoe lôn peugah droeneuh ureuëng Kauban kubék beungéh na hak abék mata. Hana masalah. U Malaysia lôn jiundang jak dakwah, Teungku Kasem meukat ubat peugah. Di Jakarta, jiundang keudeh, Teungku Kasem meukat ubat. Jiundang keudeh u Bakongan, Teungku Kasem meukat ubat. Iya milaboh lagée nyan cit, teutrok lom ilakée meu'ah cit Teungku. Lakée meu'ah Teungku ka kamoe peugah droeneuh ureuëng meukat ubat. Teuingat lom ho lôn jak ilakée meu'ah, keupeue ilakée meu'ah? Lé peugah Teungku Kasem meukat ubat, keupeue ilakée meu'ah? Sabab pandangan ureuëng, pandangan droe-droeneuh nyoe, ureuëng meukat ubat nyan hina. Di mang ubah Teungku Kasem meukat ubat nyan hina peurasaan droeneuh, lakée meu'ah bak lôn. Pakon hina? Karena meukat ubat. Hana hina buet meukat ubat. Meunyoe tapeugah hina ureuëng meukat ubat, dokto pun meukat pliek kon ubat. Cit neupeugah that. Hana hina. Nyang hina nyan kon karena buet, karena gasien teuh. Ci meunyoe Teungku Kasem jeuet keu bupati. Ka hana hina. Meunyoe gasien, gasien kon meulông, meudroeneuh hina meunyoe gasien. Boh na neuh na Abdullah. Watée rayeuk ija keudè, meunyoe hana péng, hôi lé ureuëng idola. Watée tuha, nèk lah ikheun. Boh na lé mak Ismail. Ija u Bayeuen ateueh roh ramé. Meunyoe hana péng, ho nyang ija hôi lé ureuëng Ismail. Watée tuha, nèk ureuëng mana. Tapeudong teungoh brok, Honda brok, tapeudong bak binéh jalan. Ikheun lé ureuëng, "Teupeue rangkeue mi peudong, meutajah hanjeuet." Geujaweueb ureuëng duek bak warong kupi, "Atra Ismail nèk lé maun," nang bah. Tapi meunyoe Lamborghini tapuwoe tapeudong keu meuseujid, teuh meugrek meujangah-jangah ureuëng geutat dari moto nyang teupeue moto, ngon takalon that lagak. Tapi buka pintoe, meujungkat gét sayeuep pesawat keudeh u langét, teupeue moto nyang. Geujaweueb ureuëng lheueh seumayang, "Atra siat Ismail Mauni." Tatajwid roh ma makhraj leungkap. Nyan wab na péng. Nyang keujeuet lôn kon hina karena buet meukat ubat. Ma ureuëng peugah ureuëng meukat ubat sulet. Meunyoe sulet hana meucéh meukat ubat. Meunyoe sulet imum syik meuseujid dum sulet, panitia meuseujid sulet. Meuseujid hana lé rumoh jih lé. Meunyoe nyang sulet panyang iduek sulet keurot peumeucéh meukat ubat. Pai Jakarta, SDA Surya Dharma Ali, Menteri Agama, Ketua PLN, lambang Ka'bah, péng rojak wajéb icue. Nyang Yahudi barosa lom, nyang Yahudi barosa dari NU, dari Nahdlatul Ulama. Pui peugah nyan, Yakob Keumah, hai peugah. Yakob Keumah Yahudi nyan. Nyan 20 ribée droe itamah kuota lé Raja Arab karena Indonesia jai that ureuëng jak u Arab. Indonesia 200 ribée sithon-thon beurangkat u Arab, payah antri 15 thon. Ijok 20 ribée itamah lé Raja Arab, iyue bi keupada ureuëng nyang ka treb-treb nyan. Tapi kan ipeubloe lé asée nyan kongsi ngon Jokowi dua. Ipeubloe keu ureuëng kaya, Haji Plus, kaum muslimin berbahagia. Meunyoe meunoe péng 90 ribée, 90 juta, 80 juta saboh tiket, meunyoe meudeh ipeubloe 200 leubeh. Cuman 20 ribée. Ci bayangkan, pancuri mandum nyan, nyan Menteri Agama. Di Jakarta nyang Quran ipeubloe. Dhoe itam lagèe tapak buet, buet peungeuet rakyat mandum. Mampu hireuen cit peugah that. Ho tamè panyang tabloe, tabloe Quran kama teuh. Tabloe ija krong musala kama teuh. Koh boh aneuk yatim khauri. Watèe uroe raya keureubeuen jok leumo keu keureubeuen, cok bagah-bagah ureueng gampông, hai jok, hai jok, hai jok bui. Geuyue korban buleuen bak geutanyoe mi leumo, beulagak, kon boh goh rayeuk ka lungkée beupanyang. Syariat jih nyan hakikat kon, hakikat peue that. Leumo nyang tasie watée keureubeuen 20 juta saboh, 1000 rupiah bèk rhoh péng hareuem, nyan geumeusut leumo beulagak nyang tasie keureubeuen. Nyoe leumo, leumo raya tapi péng reng takue gob, jeuet nyan. Ci peugah that. Nyoe teurimong bagah-bagah hai sabab ka geujok. Nyan keu jeuet hana lé ureueng ka bèk batat dum. Maka watée tapeugah meunoe kon hana meu'oh sang-sang. Kon tapeugah barang hana, tapeugah barang na. Nyang keu jeuet mi dan sekalian, harta hana peureulée. Nyang penting halal. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geupeuturi bak tanyoe uswah hasanah. Abdullah yah Nabi, amanah ma Nabi. Hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan Muhammad. Geutanyoe nyang geupeucaya jeuet keu hamba Allah nyang dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe harus na bak geutanyoe. Nyoe meu'ah lôn peugah beu treuk. Cara taibadat, ibadat bak Allah beu sagai jeuet. Bèk meukara-kara jak u haji woe idéh amphon desya geupike lé ureueng. Asai jak u haji woe idéh amphon desya, lam pandangan ureueng na bak jaga dayah geuh idéh. Sai woe idéh amphon desya, trok keudéh piléh aneuk batée rom jén. Ubé-bé noe batée tarom jén, meucangop gurée han maté bèk ilée jén. Nyan jén di Arab, jén Ibrahim, geukoh takue Ismail. Lé Ibrahim iganggu lé Iblih. Geucok batée geurom lé Ibrahim. Maka nyan syariat Muhammad geupeusempurna lé Nabi iduek lam syariat Muhammad rukon Islam nyang keulimong. Hakikat jén, beujiteun geulanteue, beujitak lông jinoe ikeue droeneuh. Hakikat jén kon di Arab. Maséng-maséng tanyoe na mom teuh dua boh sapo. Dua aneuk-aneuk jaroe di Imam Blarwi nyoe pat iduek, qalbun mukminun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'a, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Nyan sifeuet jén, pat iduek di Arab pula até ureueng. Meunyoe lam até bèk lé keudéh neurom jén. Asai buleuen haji neucok batée bubinoe sapo neujak u likot meuseujid, neungkho aju inoe. Lhèe ga haji ulak drah nyan jén maté. Hanjeuet meunan mantap. Nyan keu jeuet mi lôn peugah bak droeneuh. Bak Allah ibadat kon le peureulée, beu mantong jeuet, tapi geuteurimong ié saboh blang, ié seumayang saboh tima. Maka mi dan sekalian, nyang keu jeuet peureulée tanyoe ikuti jejak Muhammad. Bah gasien keudéh hana peue dang-dang maté teuh. Miseue geutanyoe jeuet keu teungku imum, seulalu geupeugah lé ureueng peugah, taseumayang beurjamaah phala 27 deurajat. Beutôi? Hana salah. Ureueng seumayang beurjamaah, Allah bri phala 27 deurajat daripada seumayang sidroe, nyan ban geupeurangsang geutanyoe bak seumayang beurjamaah. Tapi hantom peureunah geupeugah ngon soe tajamaah. Ngon soe tajamaah ngon na phala teuh 27. Hai ngon teungku imum. Meuhana teungku imum, si hana jamaah. Teungku imum nyan pakriban? Nyang malem, nyang le hafai Quran, nyang paséh bacaan, nyan syarat ngon rukon ka jeuet gobnyan keu teungku imum. Tapi beuna phala teuh 27 óh taseutôt gobnyan kiban gobnyan. Peuet boh sifeuet harôh na bak teungku imum. Sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian imum hari-hari. Ujub, teumeu'ah, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Jangan ada pada diri seorang imam. Nyoe na imum óh takalon ria hana gadôh, wab gét su meuriria geuh. Sombong hana gadôh. Tamak leubeh bak meuruwa, man pat phala 27. Nyang keu jeuet meunyoe meunan lôn peugah bak droeneuh teungku, ummi, uswah hasanah. Maka Abdullah geupeukawen ngon Aminah, nyan sibagai cuntoh keu geutanyoe, geuseubot mi Muhammad nyoe basyarun afdalul insan, ibnu halal. Muhammad nyoe aneuëk nyang haleue, basyaron rajulun afdalun nisa ibnu halal. Nabi Muhammad aneuëk nyang haleue. Peue sabab Abdullah ngon Aminah hana lagée geutanyoe. Abdullah ngon Aminah geupeunikah laju barô geuwoe. Geutanyoe kon meunan. Uroe nyoe geutanyoe meuáh lôn peugah. Mé tunangan ilée aneuëk teuh. Nyan buet nyang geupeuhareuem lam agama, tapi na lôn peugah sabe bak dakwah, ureuëng hana geupatéh nyan. Buet tunangan aneuëk, buet geupeuhareuem lam agama. Nyang geukheun lam Quran nyan keuh nyan, "Wala taqrabuz zina." Han jeuet peutoe bak buet zina. Nyan tunangan aneuëk nyan peutoe ngon zina. Contoh lôn, lôn meukawen ngon aneuëk droeneuh, ba ranup ilée, tunangan. Nyan asai malam minggu jak sabe lôn keunan. Asai malam minggu apel keunan. Kheun lé awak neubôk dalam, kukatem bubu rumoh nyan tapi nyan. Hai tunangan geuhnyan nyan, geutanyoe jak teujak keu keunan, geuhnyan pusat pupasai ka jeuet keu tunangan. Abang ka tunangan, ka beubaih aju. Ngon aneuk muda hana peue, ngon ureueng gampông hana masa tunangan kukatem nyan. Ilôn tiep malam jak keunan. Sabab sifeuet ureueng tanyoe agam, meunyoe mangat le lét, meunyoe göt le hawa. Nyoe sifeuet ureueng agam. Meunyoe gohlom meurumpok tanyoe agam, dai teunak meudua goe takhém-khém keudroe teuh. Meunyoe gohlom jeuet keu inong, tapi ban ka jeuet keu peurumoh ka beda. Meunyoe gohlom keu jeuet keu inong, tamah u langsa, taba u langsa, meugilhô kulét pisang. Karak reubah, ureueng meukat pisang tateunak. Ka tiep kulét pisang, barangkapeue ka pike jalan ma keu nyoe. Tapi ban ka jeuet keu peurumoh, pruet ka raya, aneuk ka dua, ijak u keudè meugilhô kulét pisang reubah. Kon awak meukat pisang tateunak jih, takheun gata buta, keu malèe gob-gob, han deuh ka eu. Teulah kukuba keudè, nyan ban. Nyan ureueng agam nyan, deh hana turi. Nyang keujeuet ureueng agam meunyoe mangat le lét, meunyoe göt le hawa. Kaum muslimin berbahagia nyan berhati-hati mak. Maka jak tunangan jak sabe lôn u rumoh. Jak sabe. Sai malam minggu jak sabe. Bak saboh malam ujeuen jitoh, listrik maté, ban moto busoe. Jeuem ka poh 11. Geukheun lé mak bak si inong, ka peugah bak teungku, "Ya, inoe mantong. Bèk geuwoe lé teungoh beungoh geuwoe, ka teungoh malam pih. Lampu pih hana hu." Ibadah aneuk ya peugah, teungku peugah lé mak, "Isra inoe mantong teungoh beugeuwoe." Meunyoe kheun awak nyoe gayong bersambut, pucuk jita ulam tiba. Sinyan nyang tapreh. Ka jeuet. Peuéh saboh, peuéh lôn lam rumoh droen, kama ujong ilôn idéh sidroe. Iji kama nyoe, mai kama jih. Jén hana jiôh ngon geutanyoe, pok-pok yé boh hara itam tangke, nyang putéh tapoh ibak, nyang masak tapajoh lé. Ka keuh mi peusah lé jén ka beutôi beuda tok-tok di pintoe. Buka pintoe lé aneuk dara droe, iji sigalak keu lôn, mai geuthèe pih ganyang pih galak keu lôn, hana masalah ata teungku. Buka ju pintoe. Padahai zina dari barokon kan zina dua macam, zina kréng, zina basah. Zina basah bertemu dua khatan, zina kréng bertemu mata ngon mata. Jaroe ngon bak jaroe, kulét ngon kulét, itu zina kréng. Jadi, bantok keunan u dalam kama terjadilah perzinaan. Meuzina lôn ngon aneuk droen. Meunikah rencana 3 thon treuk. Ma geupeugah lé ureueng man teungku geupeubuet nyan cit. Nyoe miseue lôn peugah, watèe muda lôn mantong lôn peugah haba nyang neubôk dalam. Neukheun lé droeneuh, kuasém bèk kabi woe lé ka teungoh malam, ka paéh bak rumoh panitia teungoh beungoh geuwoe. Ka teungoh malam. Ikheun lé ureueng lom, nyan bèk kapeuéh luwa, ikab lé jamoe. Pai kapeuéh, kapeuéh dalam sopan ngon dara dua ka hana peue sabagian teungku. Meunurot droeneuh mak, jeuet tapeuteungku droe teungoh atra nyan? Han jeuet. Tapeuteungku droe ngon beulukak ngon tumpo, meunyoe ngon nyan hai ilak ngon peue nyang peugah teungku keunan. Ilôn ka tuha lôn, meurok laéh teubacut-bacut nyan. Maka Allah menyatakan, "Wala taqrabuz zina," han jeuet peutoe. Tunangan aneuk bunoe peubuet nyang geularang lé Allah, peutoe ngon zina. Jatoh manikam. Malam nyan. Buleuen ukeue hana teuka kuto. Keumudian lôn bi ubat hana jalan. 2 buleuen hana teuka kuto. Barô lôn bisik keupada keuluwarga, peugah bak keuluwarga maséng-maséng, kiban cara meunikah reuncana 3 thon treuk, peuseugera aju keudeh. Bèk malèe Teungku Kasem. Ka keuh peunikah, lôn ngon droe peunikah lam keuadaan aneuk droe hamil. Nikah jih sah. Na nyang ureueng peugah hana sah nikah. Nyang ureueng beuet bak lapék kitab nyan, sah nikah. Man geupeunikah lom agoe ladôm, nyan geupeunikah lom geulantoe geubi thèe nyan aneuk bajeueng bak ureueng gampông. Sabab jameun Saidina Umar, watée lahé aneuk bajeueng, geugulam lam jurông geuyue peutamong. Peutamong rata jurông, surak aneuk bajeueng, aneuk bajeueng. Jinoe meunyoe tapeugah itak bak takot teuh. Maka geucok khilaf lé ulama, geupeugah lé ulama untuk menikah kembali setelah lahé aneuk nyan, supaya ngon iteupeue nyan aneuk bajeueng. Nikah ka ureueng nyan ka sah. Meunyoe hana sah nikah, berarti geujak peuzina lom, meuthon-thon lam rumoh, meubuleuen-buleuen lam rumoh nyan ka salah rayeuk nyan. Sah nikah. Tapi aneuk lam pruet teutap bajeueng. Meunyoe lahé aneuk nyan mak agam, nyoe deungoe beugét. Bék neupeubuet lé mulai singoh. Meunyoe lahé aneuk nyan agam, nyan aneuk nyan hana geubi cok harta bak lôn, walau lôn kaya, 1000 rupiah jih hana cok pusaka dari Teungku Kasim. Hana geubangsa keu lôn lé Allah. Tapi nyang leubeh bahaya meunyoe lahé aneuk nyan inong. Meunyoe nyang lahé aneuk nyan inong, lôn bi bu, lôn peusikula, lôn peurayeuk dewasa. Seandainya hana lôn meunikah ngon ma jih, ngon jih wajéb meunikah. Seandainya hana lôn meunikah ngon ma jih, ngon jih wajéb meunikah. Karena ka lôn meunikah ngon ma jih, han jeuet lé lôn meunikah ngon jih. Kaum muslimin berbahagia watée jih dewasa ibeudôh ureueng ilakée meukawen. Hana iteupeue lé ureueng nyan aneuk bajeueng. Keuchik imum hana geuteupeue. Ikamoe pih hana peugah-peugah. Meunyoe lôn peunikah keudroe ka kupeunikah, meunyoe hana ba bak kuwakét. Wakilah ulôn tuan bak teungku, teungku peunikah aneuk lôn tuan si pulan bin pulen, sehingga ka. Sedangkan nyan aneuk hana geubi keu lôn lé Allah, bermakna hana sah lôn peugét wakilah nikah. Óh hana sah lôn bri wakilah, ureueng teurimong pih hana sah. Geupeunikah lé kuwakét, awaknyan dua meunikah hana sah nikah. Lahé aneuk nyan limong boh hai mak, ba limong boh bajeueng. Ipeurayeuk lé awaknyan limong boh aneuk nyan, ipeukawen lom saboh-saboh limong, 25, ban 25 bajeueng. 25 nyan ipeukawen lom, limong-limong saboh lahé, 125, ban 125 bajeueng lom. Sehingga bajeueng, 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 meuketurunan sabe-sabe bajeueng. Meunyoe gohlom neuoh, gohlom neuseukak ata nyan, gohlom neupeuputôh hubungan. Nyan ban parah. Uroe nyoe neuci peugah siat gampông teuh nyang hana aneuk nyan, ci peugah. Bangga teuh lom. Nauzubillah min zalik. Kaum muslimin hana masalah lé uroe nyoe. Hana lé malée bangga dengan kejahatan. Nyan geupeucontoh Abdullah dan Aminah geupeunikah tanpa cewek supaya bék terjadi perzinaan. Kaum muslimin berbahagia, nyang keujeuet lam agama inong geuyue piléh keuturonan, sabab bunoe aneuk geujok lé Allah bak ureueng inong, inong nyan keuturonan piléh beugét. Keuturonan mi, ileumèe agama beuna, rupa geuyue piléh cit, rupa meurot droe teuh. Meunyoe droe teuh tari, inong beutari tapiléh. Sabab meunyoe ureueng agam tari, inong hana tari kareuna na gaji, kareuna na honda, na péng inong nyan, geumeukawen ju hana tari ka hana, tapi hana leubeh bak 2 buleuen. Itamong keu 3 buleuen, teungoh-teungoh malam geuwoe. Oh nyan geucok ureueng inong geuba u keudè atau u Langsa, u Sungai Raya. Nyang geupeudong bak honda, kadang kah na bak honda kujak bangon tiak, ka geupeugah kunci kontak, han geujeuet ba sajan. Sabab pakon hana tari. Maka ngui bak lakoe tuboh, ngui bak lakoe tuboh, pajoh bak lakoe atra, jak bak lakoe gang, pingang bak lakoe ija. Meunyoe droe teuh hana tari, inong meurot hana tari tapiléh. Sabab meunyoe tari geutanyoe hana tari, inong tari tanyoe hana tari, nyan mi dan sekalian, mita dosa gob. Teupeu jak u rumoh jak peugah, "Pakri roh ka meukawen Teungku Kasim?" Pui, geupilet keu kiban. Ganya gak bukrak ureueng. Hai meunoe lôn peugah ilôn kan, lôn meunoe lôn peugah keu droe mi. Sehingga lôn arwah Teungku Ahmad Dwi. Teungku Ahmad Dwi drop, lôn idrop. Ganya hantom ipoh hantom idrop. Bak saboh uroe lôn tanyong bak Teungku Ahmad. Neuci peugah lé droeneuh beubeutôi, bèk neukhém-khém beuh, lôn kheun bak Teungku Ahmad, beuluwah kubu. Ah, kubu hana tupat. Nyoe awak nyoe kan ka gèt ngon Prabowo, bak Prabowo tanyong. Nya. Prabowo tupat nya, sabab aneuk buah jih tukang keureuja. Ka tupat. Hai barokon ka musoh ngon awak nyan, ka tamat boh-boh awak nyan keudroe, ka jeuet teumanyong nyan. Bak tanyoe meunoe, di ureueng Aceh meunyoe mangat le lé, meunyoe gèt le hawa. Nyoe. Uroe nyoe ipajoh ma teungoh ipoh yah lutai mangon, tapeugah nyang gèt that akai, nyan tapakai uroe nyan. Ureuëng nyan laén lom, nyan bak ureuëng Aceh. Jadi kon lagée gob geutanyoe. Tanyoe bagaih gadôh ingat. Nyang keujeuet sabe-sabe lam gadôh-gadôh tungkat nyang ipeungeut lé gob. Nyan beh salah. Sabab ureuëng Aceh hana carông-carông that ureuëng. Bangai, mah han geumeungaku droe geuh bangai. Droe geuh bangai han geumeungaku, gob carông pih hana geupatéh. Nyan bak ureuëng Aceh. Padahai bangai nyoe, ureuëng bangai mangat ipeungeut lé gob, i gampông lôn. Nyoe bandua ka geuwoe Allah, lôn meudoa bak Allah beuluwah kubu, tapeugah keu iéleumé kon keu gobnyan. Amat Amit Lahuda sidroe, Amat Guranta sidroe nan geuh. Amat Guranta raya panyang ureuëng, buet bandua ék u. Amat Guranta meunyoe ramé ureuëng inong piléh u, tikhan bak geuyok-yok bak u. Rhot, boh-boh riek nyan rhot, nyan ban teuga ureuëng. Tikhan bak bak u geuyok-yok meunoe, geubuet. Amit Lahuda ék u cit, teuga cit geu u nyan. Ék u lampôh masjid, lampôh wakaf. Ureuëng inong balée tukang piléh, lôn woe sikula watée nyan. Jak pita u muda i kamoe. Nyan peureuté ngon lôn, ngon lôn ka meuninggai cit. Nyan padub-padub droe kamoe jak keunan. Amat Guranta ék u, Amit Lahuda ék u. Di Amit Lahuda meunyoe ramé ureuëng inong ngon ulée geutreun lagée keutupée. Geupeuleumah bak ureuëng inong nyang jeuet geutreun cu ngon ulée. Kuat bak Amat Guranta han jeuet geuh. Kan? Ibeudôh awaknyan idong bak peureudée u bak Amat. Nyang teuju, "Abang, abang, jeuet cit geutreun ngon ulée, tapi abang beu-o geuh," ipeudeungoe lé awaknyoe. "Abang, jeuet cit geutreun ngon ulée, ma abang beu-o geuh hana geupeuleumah bak gob." Ipeudeungoe meunan. Nyan cit ka geudeungoe nyan, langsong geutreun ju ngon ulée. Hana saboh langkah geutreun, bok lam seukée. Adak meukon na bak seukée, beudeumi Allah maté geuh. Lam bak seukée rhot. Sabab bunoe ureuëng han sép akai, peumaén u lé gob kan. Kemudian mi lôn peugah bak droeneuh, nyoe kon keu gura-gura, u meuseureuga gobnyan tukang ék. Uma bang leupah yai seureunga, hai tem ék lé walée u, han leupah ék walée, na ék droeneuh bang. Abang teuh hana ti hai kab droeneuh. Hai kai keuneuk seureunga, geuék ju. Meuabée dapu han geuboh ék ju. Watée geutreun, hu seureunga, tuboh hu jikab di seureunga. Geuneuk sampoh ikeu lé awaknyoe, nyan abang bék ka pike ikab, nyan ipiôh seureunga. Hana ideh geusampoh lé sabab ka ikab ipiôh. Nyan seureunga ka meupaténg-paténg barông geuh. Geuneuk sampoh, ipeugah lé nyan ka ipeukab, ka ikab abang ipiôh, ipiôh seureunga bak nyan. Nyan ban geutanyoe Aceh beh hana tu'oh, asai ka ipeumayong ka beh, teuma ma teuka lheueh peulaku hana ubolé. Nyan sifeuet bansa lôn. Nyang keujeuet sabe-sabe lam keuadaan lagée nyoe teuh. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, arwah Teungku Andewi lôn tanyong bak gobnyan. Peue jeuet droeneuh airdrop hantom ipoh, pakon lôn óh airdrop ikeue-keue droeneuh ipoh, pakon lôn nyan. Geukhém Teungku Ahmad, bék neukhém, neujaweueb pakon. Heh, heh, kheun. Bék neukhém, peue jeuet han jaweueb. Lôn jaweueb lôn jeuet. Nyoe lôn jaweueb lôn, meunyoe kon neupeugah kon. Droeneuh airdrop hantom ipoh, droeneuh tari ureuëng. Teungku Ahmad Dewi ka lagak ureuëng, ôk pata manyam, idong mancong, igoe meuseureuh jagong, bahô keumang, ureuëng raya panyang. Kulét kuneng lagée kuyuen masak. Nyai Samalanga meunyoe uroe Jumat hana beuet geujak lam keudée geugeureumbang ôk, geutanyoe galak taeu gobnyan. Tari ureuëng. Droeneuh airdrop hantom ipoh, droeneuh lagak ureuëng. Lôn hi keurungkong ureuëng. Benci ruman nyoe pokok lôn nyan. Heh, heh, kheun ka mana geuyue ndak ka meuninggai. Nyang keujeuet maka lagée model lôn nyoe hana jipiléh inong tari, meurot droe ti tengok bék peungeut lé gob. Bék gadôh di, bék dosa gob ateueh, jak mita pahala ateueh dosa gob. Jadi kaum muslimin berbahagia, geupiléh nyang tari. Kemudian nyang na ilmu agama. Sabab bunoe aneuk geujok baroe kullu mauludin yuladu alal fitrah, aneuk nyang lahé beureuséh. Nyoe ureuëng Aceh nyoe meunyoe ék geuingat nyang lôn peugah beugeutem patéh mandum geutanyoe göt. Sabab meunoe lôn peugah ilôn. Kan mi? Lôn tan karab maté nyoe, ka 76 umu. Peunyakét brat, bék neupiké hana sakét, dua neuk ipasang ring bak jantong. Ureuëng meunyoe ka keunong ring jantong, hana lé, hana teuga, ka leumoh. Man 76 ka umu. Kadang cit seungoh maté, kadang cit lusa hana teuntée. Meunyoe lagée lôn, lagée tuha-tuha hana peureulée lé, tapi aneuk geutanyoe ukeue. Peureulée ureuëng Aceh seubeuna jih beugét, beumeusaboh. Bék meupaké-paké, tapi nyang keu watée pemilu ureuëng Aceh meupaké. Watée politik ureuëng Aceh meukab. Uroe jih watée karu nanggroe kan, geudum maté ureuëng itimbak. Ka cahit awak geutanyoe ikheun. Cahit awak geutanyoe na taduek lapan lam warong kupi, ba lapan roh di dalam. Awak geutanyoe ka roh, nyang baikheun ka cahit awak geutanyoe. Ka roh droe-droe na. Watée ka aman nanggroe ka mangat duek pih peugah, nyoe awak kamoe. Kamoe awak nanggroe, bukan. Droeneuh awak laôt. Maka kon gura aneuk meupisah bahasa. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn geutanyoe ureuëng Aceh, bék lagée nyan, peusaboh droe, bék meupaké. Politik memang politik lagée nyan, politik jahat. Politik bloe 1000 bayeue 60.000. Jihem mi jipeubeudoh asée. Ibloe lhée nam, iteubiet nam lhée. Nyan politik. Politik ipeugah ma, ipeubuet ma, ikon lagée ipeugah ipeubuet. Meunyoe lagée ipeugah ipeubuet, hana susah bansa Aceh sampai ngon uroe nyoe. Kon lagée ipeugah, teuma kon bék tameupaké ngon politik. Peukong akidah Islam, ukhuwah Islamiyah. Ulama bék meulhö di Aceh. Sabab meunyoe meusaboh droe ureuëng Aceh, mungken Aceh bahagia. Bak meunoe lôn peugah. Nyoe ipeugah lé awak luwa nanggroe, dalam waktu dekat nyoe akan jeuet negara barô limong boh. Limong boh akan terjadi negara baru di dunia. Na lôn deungoe informasi di Indonesia lhée boh negara jeuet. Maluku, Papua dan Aceh. Teuma lagée ureuëng meulumpoe nyan hom taeu. Nyan urusan Allah, kon urusan tanyoe. Kemudian mi Palestina singoh akan merdeka. Kan? Jadi nyoe awak luwa tukang peugah. Nyang keujeuet geutanyoe bék tameupaké-paké sabe keudroe-droe teuh. Masalah politik biarlah berjalan. Tapi peugét ukhuwah Islamiyah, sabab bisa terjadi meunoe lôn peugah. Lôn na lôn baca saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani indatu bansa Aceh, berasal dari Baghdad. Meunyoe malam Jumat tabeuet surat Waqiah, payah kirém Fatihah ganti trok. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Jailani, Al-Fatihah. Baru tabaca surah Waqiah. Geupeugah bak makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, nanggroe meutuwah nyoe nanggroe Aceh. Nyoe akan rhot lom keumbali dalam tangan ulama. Nyoe akan Aceh nyoe akan geumat lom lé ulama singoh. Ulama geubagi, na ulama nyang cinta keu harta keu donya, na ulama nyang peuteupat huköm Allah. Geubagi dua. Jadi nyang mat nanggroe Aceh singoh ulama nyang zuhud akan dunia, nyang tidak cinta dunia. Jadi mi geupeugah sinan. Nyang keujeuet bak peurasaan lôn tuan kadang cit singoh panutan umat u Aceh rhot. Kiblat teutap u Ka'bah Baitullah u Arab, tapi akan panutan umat akan rhot u Aceh. Jadi midanat sekalian, meunyoe nyoe ata nyang bisa teujadi singoh, nyan hana mustahé ngon Allah Taala. Sabab meunyoe khie badak keurikot, óh meuwot bak sat meugisa. Ci lôn peugah biu. Tanyoe lahé bak ma teuh hana igoe, gusi. Geupéh bu limak-limak, geuculok labah, geutulang ie, makanan bancéh. Mata teubleuet han teuh ta-eu ma teuh. Geulunyong ruhueng han teuh teudeungoe yah teuh geuhôi. Geupasang alat pendengar, geupasang alat pelihat lé Allah, gigoe timu. Rayeuk dewasa, geupeukawen. Lheueh tameukawen na rumoh ubé meuseujid tapeugét aneuk ka na lhée boh. Abéh tapeukawen aneuk nyang inong iba lakoe jak agam jiwoe bak peurumoh. Nyoe tinggai dua lagée phon tameukawen. Keu saboh langkah kita matat. Rumoh ka ubé meuseujid ka tinggai dua teuh. Teungoh taduek-duek ka maté peurumoh teuh. Ka tinggai sidroe teuh ka lagée, ka tinggai sidroe teuh ka lagée yoh lajang teuh lom. Ija krong ka meudarah 15 uroe sigoe, di cok-cok bui. Ka lagée taéh meulasah lom tinggai sidroe. Teungoh taduek ka Baitullah igoe ka tinggai gusi soe, ka lagée bancéh teuh lom. Tajak u meulasah bluet dalam bak mulod, tamita manok potong nyang leumiek asoe, tapunyie-punyie culok labah, tulang ie bék u makanan bancéh teuh. Tatun seumayang Isya maté listrik, meuraba-raba hana Fatimah, jak cucoe peuleumah, "Am Fatimah ni, andu, andu kan timai." Mata teubleuet han timai. Tajak bak jalan meurumpang ai lheueh teuh, kirém wa kirém, bu kirém jikaklo teuh. Abéh iwoe basat, meuwét-wét, meuwét-wét, pluek talop lam tanoh. Asai bak tanoh, woe bak tanoh. Kan meunyoe khie badak keurikot, óh meuwot basat meugisa. Aceh bak ulama asai kuta raja nanggroe mulia Darussalam. Tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham. Iskandar Muda nyan keu raja taat han ban kuat agama ngon ulama hantom reunggang. Huköm adé tan bék padé nyang meureurang, neumeupeurti Quran suci keu peudoman. Iwoe basat singoh. Ék mungken han mustahé ngon Allah Teungku. Hana geupeugah lé Allah bak Muzakirmanah, kaplueng ju lam glé, dua uroe treuk kubi tsunami aman Aceh. Na geupeugah nyan bak Mahmud lé Tuhan? Bak droeneuh pih hana kan? Hana soe pike lé Aceh bisa aman. Manyét ka igantung, awak raider ka ipeugöt ayôn lam rumoh, lam geureupôh manok ipreh ureueng. Nyoe ureueng GAM ka abéh beurangkat bandum lam glé, ka ôk ka panyang, na nyang ka deuk ka raya pruet hana toe lé ngon gampông. Bèk salah. Kaum muslimin berbahagia, nyai teuh meunyoe na aneuk tapi ka tasurat hana kon aneuk kèe ka kuingkar, ka kupulang, macam-macam tapeugah. Ikeue awaknyan. Nyan. Nyang Muzakirmanah kon aneuk keumulông nyan pulang puléng. Tapi meunan jeuet keu gubernur ka maséng-maséng geupeugah syedara ama geuh. Ka cukôp paléh ureueng nyoe. Nyan ureueng nyan ka geupeugah kon pulan, kon puléng, na peurumoh lé nyan, nyan meunan. Nyan bak ureueng Aceh. Mangat le lat geuh lheueh hawa. Hana soe teupeue. Lheueh seumayang suboh, tsunami teujadi, damé Aceh. Soe keuneuk peugah kon? Mana ureueng peugah Aceh nyan, tsunami nyan bala kon? Meunyoe syariat beutôi bahasa geutanyoe bala, tapi hakikat kon bala. Hana geubi bala lé Tuhan lam donya. Meunyoe na bala bak Tuhan lam donya, bateue ayat Bismillahirrahmanirrahim. Meunyoe geubi bala lé Tuhan keupeue keu Aceh, geubi bala maté aneuk-aneuk hana ada syahadu. Pakon han geubi keudeh keu Yahudi bala lé Tuhan? Pakon han geujok bak Cina bala lé Tuhan? Bak Banggali tukang seumah leumo, pakon han keudeh bala, keupeue bak ureueng Islam cit peugah that? Hana bala lam donya, meunyoe na bala lam donya, bateue ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Bèk salah mi. Mampu cit takheun kon bala. Ujian Tuhan, biasa ureueng peugah ujian Tuhan. Tuhan kon guru sikula geujak peugah ujian neukalon nyang bangai. Cobaan Tuhan kon boh limo toh nyang masam. Tsunami kon ujian, kon bala, kon cobaan. Peue cit 32 thon RI ngon GAM prang. Teutiek-tiek bangke ureueng Aceh di Aceh lagèe bangke asèe. Dan ka tuwoe nyoe. 32 thon RI ngon GAM prang di Aceh. Peue teujadi di Aceh? Tiep uroe teujadi perkosaan, pembunuhan, perampokan, pencurian, penghinaan, penganiayaan, penghilangan manusia. 1860 droe ureueng Aceh, 67 droe ureueng Aceh hana meuho manyét sampoe ngon singoh. Aneuk bajeueng lahé di Aceh 416 droe semasa konflik. 32 thon berjalan, hana soe larang. Itreun manusia donya berkali-kali dipeudamé RI ngon GAM. Bèk korban ureueng tanpa dosa. Bandua awaknyan kreueh tangkurak han itreun damé. Geukeureuja keudroe lé Tuhan. Tanggal 26 buleuen 12 jeuem poh 8 teupat uroe Minggu thon 2004, teujadilah tsunami di Aceh. 5 menit geukeureuja lé Tuhan, maté ureueng 250 droe di pesisir pantai Aceh. Meunyoe meunan tsunami kon ujian, kon bala, kon cobaan. Peue cit takheun Teungku, seungsara membawa nikmat. Seungsara sebagian ureueng Aceh korban nyawa ngon harta, nikmat ubena ureueng Aceh nyang na di Aceh. Di gohlom tsunami KTP tatibée bak dhoe. Óh tajak u Tong Raya tapak bak rueng keunong. Lheueh tsunami na lom cit neupeugah. Meunyoe meunan seungsara membuat nikmat. Peue kheun Tuhan lam Quran, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat nyang kubi ka syukur ngon kutamah. Ngon nikmat nyoe ingkar dan kufur, nikmat kucok pulang. Inna azabi lasyadid, kubi azab keu kah nyang peudeh. Seandainya bansa Aceh watée keunong tsunami uroe nyan lheueh damé, geusyukur nikmat Allah bri, beudeumi Allah lôn siteungoh Aceh merdeka. Tapi meunan tsunami teujadi, timbul perdamaian, sombong bansa Aceh leubeh daripada bui dum. Wala in kafartum, ingkar kah keu Tuhan, kucok pulang. Nyoe inoe teungiek-ngiek, sapeue na ibi lé Jakarta, teken MoU hana. Nyang itamah batalion lom di Aceh. Peue nyang ka meujanji hana ibi sapeue, bék salah. Inoe leubeh-leubeh uroe nyoe lôn teuka tali pungo uji, peue lam peugah. Bék salah, nyoe bék peunafi, nyan Jakarta, 80 goe ka ipeungeut ureuëng Aceh. Uroe jih watée ireubot keukuasaan Indonesia lé Belanda, hana lé ibu kota negara Indonesia, ka iduek kaphé nyan. Nan teupat ibu kota negara Indonesia watée nyan ipinah u Bireuen. Maka ikheun Bireuen Kota Juang, pernah jeuet keu ibu kota negara Indonesia Bireuen nyan. Bloe kapai ureuëng Aceh, méuh 35 kilo di pucôk Tugu Munas ata ureuëng Aceh Markam Jaya Po. Iklik ureuëng bansa Jawa nyang ijak bak ureuëng Aceh. Iplak ié lam punggong sabe lé nyan, Megawati, ipidato bak lapangan Merdeka Medan, sigohlom jih presiden ureuëng nyan. Ilôn lagée nyoe lam sadeukeung. Bak peunta, lagée nyoe peunta, di Medan, meunoe, bak lapangan Merdeka. Kui peugah, "Kalau Cut Nyak besok terpilih menjadi Presiden Republik Indonesia, setetes darah tidak tumpah di Rusdi Makkah." Nyoe jih teupiléh presiden, han rôh darah lé di Aceh meusetetes. Meunan jeuet jih keu presiden, teungoh beungoh langsong iterapkan darurat militer di Aceh. Munafék peue hana? Sabe peungeut nyoe, keujeuet ureuëng ipajoh ma teungoh ipoh yah lusai meungon tabak nyan, kata-kata tabak ureuëng nyan. Padahai mi dak nyoe keu lagée tanyoe han sép akai peungeut lé gob. Maka keumbali mi lôn peugah bak droeneuh, bék mupake-pake lé sabe-sabe Aceh. Akidah Islam peugét, Aceh nyoe saboh saat akan keumbali keupada ureuëng ulama lom. Jaminan Allah nyan kon jaminan tanyoe bék salah. Bék neupike keu kiamat. Bak ureuëng uroe nyoe lagi karab kiamat bah. Hon tadeungoe bak HP bandum karab kiamat, tanda-tanda kiamat. Jadi gabuk ureuëng keu kiamat, ka iprang Israel, ka iprang Yahudi, ka iprang Gaza, nyan karab kiamat, ka pulan, ka Sungai Eufrat nyoe ka trok ié, ka deuh geumeumui tanda kiamat. Beutôi. Tapi bék neupike keu kiamat, Teungku. Ureuëng inoe gabuk ngon kiamat. Lôn neutanyong bak droeneuh nyoe, soe bagaih kiamat ngon maté geutanyoe, ci neupeugah. Nyoe geutanyoe ka trok keunoe nyoe. Soe bagaih kiamat ngon maté teuh? Bagaih maté teuh. Maté bisa singoh, bisa lusa. Kiamat gohlom teuntée, tapi nyang geupike keu kiamat, keu maté hana geupike lé ureuëng. Mangka gura ureuëng Aceh nyoe. Kiamat hana payah pike, pasti teujadi. Wajéb iman dum geutanyoe akan Nabi, wajéb patéh peue nyang neukheun uleh Nabi, miseue neupeugah azeueb kubu di kafé, ureuëng maksiet nyang tan taubat maté jahé. Miseue neupeugah uroe kiamat dudoe teuka nyan keu uroe keusudahan, haru-hara buleuen di langét pih uroe na bintang meuhambo, langét meuguncang bumoe meulingah meuhubo-hubo, suroe Tuhan Israfil sangkaikala, bak watée nyan langét ngon bumoe ka lheueh meunoe ka neusimpan. Kiamat pasti teujadi, mak. Tapi bék neupike lé droeneuh nyan pasti teujadi, nyang neupike droeneuh maté singoh. Lôn droeneuh maté singoh, peue na peubeukalan nyang akan tapuwoe, aneuëk keuturonan nyang takeubah pakriban. Maka mitalah meunyoe peukawen aneuëk ureuëng inong nyang gét keuturonan, nyang na iéleumé agama, ngat jeuet geupeurunoe aneuëk. Aneuëk kullu mauludi yuladu alal fitrah, aneuëk lahé beureuséh. Meunyoe kon bak ma tajok. Ayah nyoe bak ayah geuwoe keudè lawét nyoe pih teungoh-teungoh poh 3 malam, poh 4 beungoh keudroe. Ureuëng agam pih hana teunoh peugah lé uroe nyoe. Allah Taala geupeugah uroe ngon malam beda, uroe keureuja malam istirahat. Maka uroe jih kon keuho ureuëng uroe. Jinoe malam ureuëng keuho du. Peugöt honda uroe jih uroe, jinoe peugöt ureuëng honda malam buka bengke. Meu-ueh lagée bak lôn ideh barokon uroe, jinoe malam geumeu-ueh ngon moto. Koh padé uroe jih uroe ngon sadeuk, inoe koh padé malam ngon moto. Awak nyan malam ureuëng hana geuistirahat lé, geuistirahat watée uroe, malam geujak keunoe, geujak keudeh, bak warong nyoe, warong jih, bak kafe nyoe, kafe jih, ureuëng agam. Poh 3 malam, poh 4 beungoh geuwoe. Watée geuwoe u rumoh, geu-eu inong ka meukuyen sagai lagée tikoh, aneuëk geuh ideh. Ka geugeuéh geuh nyan yue beuladé, sabab hana mungken lé geupeutoe nafah ka khém ka kumoe manok nyan. Ka keuh meunan nyan, atawa sapa ju éh nyan. Teungoh leupah aneuëk geuh jak sikula, barô geukeureuja geujak peutoe gak keureuja atra malam. Nyan, buet uroe geubuet malam, buet malam geukeureuja uroe keudroe. Nyan ban cara keureuja. Jadi, mi lôn sekalian ka meutuka-tuka neukalon. Tapi meunyoe na aneuëk neujok bak agama, mi droe tukang peurunoe. Tukang peurunoe aneuëk, bak ayah si hana pun harab. Di ureuëng agam droe sagai beugöt, aneuëk adak hana meu-éh idong, hana masalah, hana patéh lôn peugah droe. Maté lakoe tinggai droe. Maté droe tinggai lakoe. Nyan aneuëk droeneuh nyan nyang tinggai teumeung jieb ié idong keudroe uroe. Tapi meunyoe maté lakoe tinggai droeneuh, aneuëk nyang tinggai jeuet sikula teumeung beuet rayeuk dewasa buet droeneuh. Meunyoe maté droeneuh hai teumeung nyan. Sabab di ureuëng agam watée ka maté peurumoh, nyan tingkat lé nujoh mantong, asai seupôt ka ôk lagée aneuëk amplam leumo lieh. Nyan peuudeb Honda Supra atau Honda nyang lagak, Honda Beat dan sebagainya, jih beudôh jak u Sungai Raya, jak u Langsa. Pat nyang na inong balée meukaranum, nyang keuh inong meusangkot. Poh 4 beungoh geuwoe keudroe, pajan geupeutimang aneuëk, ci na peugah that. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, aneuëk bak droeneuh. Kaum muslimin nyang berbahagia, droeneuh geutuntut singoh lé Allah. Maka peureulée mita keuluwarga nyang ureuëng nyang na ilmu agama. Keuturonan beugöt. Sabab Abdullah geumeukawen ngon Aminah saboh keuturonan. Muhammad midan sekalian, oh Abdullah watèe nyan jak pinang lé Fatimah Syam. Ureueng kaya, han geutrok lé Abdul Muttalib. Sabab kon keuturonan gobnyan. Maka peureulèe piléh keuturonan, "Nisa'ukum harsul lakum, fa'tu harsakum." Wanita itu ladang. Jadi hadirin nyang ulôn tuan muliakan, mak dan sekalian, nyang keujeuet Nabi nyoe sebagai uswah hasanah, contoh. Didik aneuk bak agama, akhlak peugöt, meunyoe na agama ureueng göt akhlak. Brok-brok manusia meunyoe na agama han brok abéh mi. Tapi meunyoe hana agama, hana peugah lé. Nyoe ukeue leubeh bahaya lom, sabu-sabu, HP. Nyoe HP nyoe mi, nauzubillah lôn peugah bak droeneuh. Ngat tu'oh, ngat sabab hanco abéh ka Indonesia nyoe. Nyoe hanco abéh. Nyoe hana teuh peutimang. Wada' syai' fil makan, letak pada tempat. HP uroe nyoe mandum pakai HP kamera. HP kamera nyan, nyan dumpeue na i dalam. Taneuk cok bui na bui, leumo na, kaméng na, asèe na, peue nyang tacok na lam HP kamera nyan. Geutanyoe agam tasôk luweue lhèe lapéh, bak ija peuet lapéh, lôb lam guni lom. Tanyoe yah, keu lhèe walée keupeue neupingang guni-guni, kalau neupingang ija, sôk luweue pakai guni lom. Keu lhèe boh aneuk dara bibée raya i rumoh. Kan kupakai meunoe, kan bèk that meuri ata nyan bak jih nyan, kan meunoe, pan kutôp-tôp meunoe, bèk meuri bak jih aneuk dara i rumoh lhèe boh. Aneuk dara i rumoh lhèe boh. HP nyoe ipakai. Adak talôb lam guni. Meunyoe HP nyoe bak jaroe, nyang atra yah ikeu na cit lam HP nyoe yue. Memang kon atra yah jih, atra yah gob. Teuma atra yah gob ngon atra yah jih hana saban. Peue atra yah gob meucabeueng gaga beusu. Atra yah jih bulak gatiang listrik, ci neupeugah that. Pat moral lam inoe, ci neupeugah that. Taéh ngon ma i lam kama, tapeumaté lampu jih sagoe jih éh. Peue nyang tapeugah ngon ma i, jih na bak HP nyang pat. Kon jih ureueng laén, dak ureueng laén peubuet, lagèe ma jih peubuet, cit na beda-beda teuma nyan. Ci neubayangkan siat na moral lam manusia. Maka uroe nyoe keugadisan hana lé bak aneuk dara. Uroe jih kon tapeutamong teuntra polisi aneuk beuna peurawan, aneuk dara. Meuhana peurawan han iteurimong. Uroe nyoe hana butuh peurawan lé. Aneuk dara 80% uroe nyoe hana lé peurawan. Mi dan sekalian, bak SMP, 40% aneuk dara hana peurawan. Bak SMA, sekitar 30%. Kekerasan seks, kekerasan seks yang terjadi di Indonesia nomor 2 jatuh ke pesantren. Iban. Kekerasan seks nomor 2 rot bak pesantren. Jeuet tabangga lom, nyan seudangkan lam pesantren, pulo nyang pat laén. Soe tanggong jaweueb nyang teungoh hana gadôh peurawan droeneuh? Bak le bangai ngon carông, le teungeut ngon jaga teuh. Woi keudè eu aneuk itu ateueh abée deuh peurumoh, ka peuduek tanyak ateueh abée meuluweue han ka peusôk. Meumohon peusôk manoe, peusôk manoe, peusôk luweue, han jeuet duek, han jeuet duek ateueh abée neumanya, hana ka deungoe lôn peugah. Deuh inong-inong, wai peuduek aneuk ateueh abée. Watèe ubeuet, dua aneuk abée han jeuet tamong u dalam. Óh trok, óh ka rayeuk, icok lé awak nyoe. Teungoh-teungoh malam ipuwoe, ipasoe ureueng keupeue dalam nyan, hana puléh sabab ka rayeuk. Bangai peue hana? Adak meudeh, teuh ubeuet, bah ilok abée-abée, tasungkét ngon abée, ka hajeuet ngon peue laén. Óh rayeuk tajaga abée jak peulop barang keupeue meuanseb syarat. Maka singoh di Yaumil Mahsyar mi geuhaloe lé Allah Taala, droeneuh geuyue meulangue lam rôh gob 1000 thon akhirat. Neutanyong bak Tuhan, keupeue neusiksa lôn Tuhan? Seudangkan lôn cukôp taát keu droeneuh lam donya. Eh, hana ka peukawen ngon gob hana lé peurawan. Aneuk dara imeukawen teungoh tapeukawen hana lé peurawan, putôh asa linto barô. Linto barô imè jeulamé mas kawen, mahar dan sebagai jih. Mi dan sekalian, ianggap inong gadis mantong. Korban meunyoe jinoe 500 juta, ianggap gadis. Meunan itunaikan rukon rumah tangga, ternyata hana lé gadis. Teungiek-ngiek putôh asa, hana iteupeue peugah sapeue doe lam hai. Ipiep rukok isambong puténg hana itot lé gangkée, ka susah ibat seumiké, ka keunong peungeut ikée, siteungoh miliar abéh péng hana jeuet keu buet. Ka susah, ineuk cre singoh bayu, tacre singoh aju rugoe jai that. Han tacre toh ka meuilanya. Iban cara ipike-pike bah kupakée meulhèe buleuen, woe pangkai meuteungoh. Nyan nyang bai kira. Pakée lhèe buleuen, woe pangkai meuteungoh, beu that rugoe. Bah teuga ipakée ka hamil. Óh bah hamil hana icre lé. Óh bah hana icre lé, mi kon sayang keu aneuk droe, sayang keu aneuk jih. Ma, ma droe, yah, yah droe. Putôh asa lé linto barô. Tanggong jaweueb ma ngon ayah. Teuma iteupeue linto barô inong hana lé peurawan. Meunyoe hana iteupeue linto barô inong hana lé peurawan, berarti linto barô nyan leubeh bangai jih daripada tiang listrik. Hai kiban hai teupeue keu ureueng tiek tima lamon, jrrr, bam, bak punggong mon meusangkot tima, hana iteupeue. Lom hana iteupeue. Nyan keuh jeuet mi lôn peusan bak droeneuh, jaga, ma. Jaga. Sudahlah yang sudah. Mada wa mada la ya'udu wa mada. Yang berlalu sudah berlalu. Ukeue pike. Aneuk bajeueng nyang lôn peugah bunoe, meunyoe peureulèe peuputôh aneuk nyan bèk lé na sambongan, beusép 'oh jih mantong bajeueng. Watèe meunikah aneuk nyan bèk roh yah tukang meunikah, sabab kon yah nyan. Jak bak kuakét, takkim keudroe ngon kuakét, yue bak kuakét keudroe. Maka geuboh nan kuakét nyan wali aneuk bajeueng, gobnyan nyang beutindak. Bèk salah. Nyan ka jeuet 'oh nan, putôh hana lé bajeueng ukeue jih. Jih sagai bajeueng aneuk gèt. Tapi meunyoe tatôb, tôb, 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 bajeueng, bajeueng, sabe-sabe bajeueng. Tanggong jaweueb ngon Allah. Maka geupeugah lé Nabi, 'oh ka le tapak aneuk bajeueng singoh di ateueh donya, watèe 'an donya akan kiamat. Jadi kaum muslimin berbahagia, Allah bandum geupeurunoe geutanyoe, geubri pelajaran kepada geutanyoe. Maka nyoe mi ada cok bak Muhammad, maka Muhammad geugelar Ibnu Halalun, aneuk nyang paleng haleue, basyarun afdalul insan Ibnu Halal. Jadi kon keu Nabi, sabab meunoe lôn peugah kon keu Nabi. Nyoe lôn peugah bacut treuk. Nak muphom bèk ôk, bacut-bacut treuk muphom mi. Lôn peugah haba sigoe di Sigli. Lôn peugah lam ceurita dakwah Isra Mi'raj. Ureueng gampông kan pada umum geuanggap Nabi geupeulah dada, geupeugleh até. Bandum ureueng gampông geuanggap Nabi Muhammad kuto. Watèe dakwah lôn, lôn peugah, soe-soe nyang peugah Nabi Muhammad geupeulah dada, geupeugleh até lé malaikat, geuiktikeuet Nabi kuto, nyan murtad. Lôn peugah ilôn. Ibeudôh ureueng jak lapor bak Abu Ishaq Langkawi almarhum, Allahummaghfir lahu. Nyang lapor nyan ureueng MPU, alèh ketua MPU geuh nyan inan keumandan nyoe. Malam lôn peugah haba itumpeuen geuhôi lom lé Abu Langkawi. Na neupeugah lé droeneuh meunyoe tapeugah Nabi geupeulah dada, geupeugleh até, murtad. Na lôn peugah. Tapi ka lagèe nyan Abu pakriban cit. Soe-soe nyang peugah Nabi Muhammad geupeulah dada, geupeugleh até lé malaikat, geuiktikeuet lé ureueng nyan Nabi kuto, nyan murtad lôn peugah ilôn. Oh, nyan beutôi, teungku, beutôi nyan keuh. Sabab pada umum geutanyoe mi hana taturi Nabi Muhammad. Geupeulah dada, geupeugleh até, geupeusuci darah, geupeusuci até Nabi. Hana kuto Nabi. Maka ureueng syariat meunyoe hana hakikat, han trok bak ilmu, bak tujuan. Contoh lôn peugah bèk beungèh. Lam yata'allam qattu taha mutlaqan abada, wa ma tasa'aba aslan fi mada zamani. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Kon bandum ureueng Aceh jeuet gata nyan, hai bak balèe beuet geupeurunoe kiban jeuet. Lôn tanyong ilôn bak ureueng peurunoe, "Man pakon Nabi hana geumeulumpoe, Teungku?" Hom geupeurunoe keu ureueng Nabi hana geumeulumpoe, 'oh tatanyong bak gobnyan, gobnyan pih tan geuteupeue, peue treuk ka. Sabab pakon hana geupahami. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Ci neupaham mata nyan, ureueng meulumpoe ureueng teungeut. Kon nyang teungeut nyang meulumpoe. I Nabi bèk ilèe teungeut meuseumeungeup geuh hana, kiban geuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga. Ci peugah that. Bukti Nabi hana teungeut, wa qalbuhu lam yanum, até Nabi hantom teungeut, nyang na teupet aneuk mata. Teupet aneuk mata kon teungeut, meunyoe neupeugah teupet aneuk mata teungeut, teungoh beungoh watèe uroe Minggu dijak u Sungai Raya, nyan droe ureueng buta, peubuet keudè teungeut-teungeut, nyang mupok goh-goh. Berarti neukheun na neuteupeue hana, kan nyo? Nyan ijih kon ata geutanyoe, ata ureueng makrifat geupeurunoe geutanyoe, ngat talangkah beutrok keunan. Kon nyan, ata nyan apa, peuayeue aneuk ngat ata nyan. Peuteubiet lagu ngat ata nyan, hana meuho tujuan, hana tujuan. Padahai untuk taturi Nabi. Nabi hana teungeut. Geutôk jak ék beuka santan wajéb taulan tapeucaya. Nyan. Pakon? Geupeugah lé ureuëng, ék Nabi ngon ié até geutoh ipiep lé tanoh. Nyang bak tanoh, nyang bak punggong kiban? Kiban? Nyang keujeuet mak lôn peugah bak droeneuh kon, bék neusapeugah-peugah Nabi gasien dosa neuh. Bék neuhina Nabi. Nabi mak dan sekalian hana kuto. Qad ata qauman iza jalasu indal wiladati seb yada bi muhatatani. Watée neuduek lam kawaleuh manyang baho di Maulana, ah wiladah tan meuligan ka meukhatan yo masana. Lahé bak ma geuh hana meudara, ka meukhatan. Nyang keujeuet nyang lahé 12 Rabiul Awal nyan, putra nyang lahé nyan. Na ureuëng meudike teuh mulod peue geukheun, "Ya murhaban ya nurul aini ya murhaban." Murhaban, selamat datang nur cahaya. Nyang geusamot 12 Rabiul Awal itu nyang lahé nur. Man nur kuto. Terpancar ke Ka'bah Baitullah nur nyan, sinar jih nur terpancar Ka'bah Baitullah, beureutoh patong 360 boh, anco berkeping-keping nyang diseumah lé kafé Quraisy. Apui Parisi menyembah di dawa Allah pi padam, raja suatu laôt cut, air beumaôt u dalam. Meunyoe meunan nyang lahé nyan nur, qul ja'al haq wa zahaqal batil. Nyang keujeuet mi meunyoe kon lahé Muhammad. Keuzaliman luar biasa. Deungon lahé Muhammad mi dan sama arahan jalan nyang baik bagi geutanyoe terdapat siratal mustaqim, jalan nyang lurus deungon ada Muhammad. Karena pakon? Ka anco keuzaliman, deuh keubeunaran. Itulah nyang lahé nur. Geuseulimuti deungon jasmani. Maka peuet boh sifeuet Nabi. Mi dan sekalian, wajéb peuet, mustahil peuet, harôh saboh. Peue nyang harôh? Al-a'radul basyariyah, harus berperangai dengan perangai manusia. Nyoe keuh maka lôn peugah ilôn mi, nyoe lôn peuturi bacut Nabi bak droeneuh, bèk lé neupeugah-peugah Nabi gasien. 20 boh unta jak jok meuh lé Habib bin Malik, Nabi han geutueng. Meunyoe gasien kan geuuet rumoh nyan. 20 boh unta ijok han geutueng. Meunyoe ureuëng gasien pun 20 unta, siteungoh omah nyan pih ka tacok. Geutulak, pakon? Geupeurunoe deungoe bak lé Nabi. Sabab Nabi kon gasien, peue cit geupeugah lé Nabi, "Ad-dunya maiton, donya bangke. Faman yuhibbu dunya, beurangkasoe cinta donya, fahuwa kalbun," asèe jih geupeugah. Ureuëng cinta donya asèe geupeugah lé Nabi. Mah jeuet kaya alam Islam, beukaya ureuëng Islam, hana kaya soe peugah meuseujid. Tapi keukayaan pané ho taba ulée nyan, pat tacok nyan peureulée lam Islam. Kon kuet beurangkapat. Maka Nabi han geubi cinta dunia. Watée na harta, bék cinta deungon harta. Nyoe watée na harta lah. Beungoh seumayang suboh hana rhah moto ilée ban beungoh. Sabai, ka ipeulamiet lé harta cepat. Jadi, mi dan sekalian, nyan geuyue jaga. Makajih watée trok jak jok meuh lé Nabi han geutueng. Meunyoe meunan ka lheueh geupeuingat geutanyoe, maka gobnyan geupeubuet. "Ibda binafsika, summa biman taqulu." Sigohlom tayue gob kheun Nabi, tapeubuet droe teuh ilée. Ngat meureumpok deungon, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Ngat jeuet keu cuntoh. Geutanyoe kon meunan. Watée puasa, tajak peugah bak ureuëng, "Nabi buka puasa, sinoe aneuk keuruma sigang lahé sunat." Tajak keudeh tapeugah, "Nabi buka puasa, sinoe aneuk keuruma sigang lahé sunat." Ho nyang tajak tapeugah, "Nabi buka puasa, sinoe aneuk keuruma sigang lahé sunat." Oh, tajak u rumoh ureuëng peugah nyan watée mugreb, 2 meter meja peunoh barang di ateueh meja. Nyang hana nyang keubui geupeuduek deungon. Keu geutanyoe sinoe aneuk keuruma, gobnyan geulupa keudroe nyang meureumpok. Nyoe keuhinoe tabeue iéleumé beuh hana teupat. Tapeugah keu gob droe tan tapeubuet. Hidup sederhana, tiep peugah rumoh watée meuseujid rayeuk. Nyang hidup sederhana, meunyoe baroe nyoe bajée itam, warna itam ék moto. Teungoh warna bajée putéh, warna putéh ék moto. Teungoh tangkulok mirah, warna mirah moto. Mantong peugah hidup sederhana keu gob. Nyoe keuhinoe bateue. Maka mi hanjeuet tacontohkan lé geutanyoe. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan, meunyoe man keumbali lôn peugah baroe neuh. Mak dan sekalian, Nabi Muhammad neuturi rot sifeuet Nabi. Jadi geutanyoe bandum geutuntut beujeuet keu Muhammad. Beuna sifat Muhammad bak geutanyoe. Sabab meunoe lôn peugah. Lôn nan Muhammad Kasim. Lam pruet ma teuh lagée nyoe meukuwie nyoe. Nyoe lam pruet ma teuh. Nyoe ulée ngon takue mim. Baho ngon kieng ha. Ulée teuôt dua boh mim, likot aki dai. Lam pruet ma teumeukuwiet lagée nyoe. Nyoe ka meutuléh bak tuboh tanyoe mim ha, mim dai, Muhammad. Jadi kana bak tanyoe mi. Nyang keujeuet mak dan sekalian geutuntut geutanyoe ummi beujeuet keu umat Muhammad, mi dan sekalian nyang mengambil sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ibadat nyang tapeubuet bandum geuteurimong. Jaga nan doa sagai ibadat jih. Lidah bék dusta, até bék brok. Nyan cara jaga. Seulamat. Bék até meugrek, "Subhanallah, subhanallah, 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 subhanallah." Beureutoh mimik, "Subhanallah. Maha suci Allah." Bék lé neujak kheun lé droeneuh até meugrek, "Subhanallah. Maha suci Allah." Peue hana suci teuma Tuhan, wak hana neukheun lé droeneuh. Suci, meunyoe suci keupeue tasurak nyang beureutoh mimik até meugrek keupeue? Subhanallah, takheun keu nyan subhanallah, maha suci Allah, tanyoe tukang kheun beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet. Barô takheun keu nyan até meugrek, subhanallah, subhanallah. Nyoe ureuëng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukrok parit. Nyang kiban. Lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui, kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Nyang keujeuet geutanyoe mi lôn peugah bak droeneuh, óh na ilmu neubi lé Allah, geupeuseulamat iéleumé lé Tuhan, lidah tajaga beugét. Aneuëk jok bak agama, tanggong jaweueb geutanyoe. Até maté singoh na ipeureumeun keu geutanyoe, maté geutanyoe. La ilaha illallah hana payah balah guna ma. Meunyoe tatem gata tajabeuet, taleuem paleuet tabaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, syukur keu Allah, seulaweuet saleuem keu Rasulullah, pangulée umat. Keunong mah gurée doa lôn lakée lam jeuet saat dosa neuampon dan neuteurimong amal ibadah. Oh ya Ilahi, keu kamoe neubi taufik hidayah, ahli famili seujahteura neubi dunia akhirat. Aceh mulia nanggroe seujahteura cinta umat beujiôh mara masjid bubena neubi beulenyang. Kompas ngon korupsi nanggroe seurambi beugadôh leugat, arak ngon judi beubiet geupeuli ulée peujabat. Sombong ngon congkak neubi beujarak nibak aparat, seugeunab bansa beuman budaya akhlak Muhammad. Rasa saboh ma alim ulama abri ngon rakyat, seumangat Al-Quran neubi beugisa awai hadarat. Oh ya Ilahi, kamoe Aceh neubi iman beukuat, sabab hai akhi macam teujadi bak jinasihat. Bék gadôh nama daerah istimewa modal rakyat that, eupeu neupuéh soe-soe nyang kuéh umu beusingkat, soe-soe nyang dengki nyang deuet beugi neukutôk leugat, tindakan keuji peunyakét jibi keupada rakyat. Kutok dan Rabbi keubiet PKI kafé sangkilat, jidengki keu Islam ateueh jih Tuhan bala neuintat. Sabang Maroke muprang bék na lé laôt ngon darat, eupeu neubi beulahé huköm nyang adé lagée kheun kitab. Neubi peumimpin ban Amirul Mukminin Umar bin Khattab, jujur dan yakin keu fakir miskin sabe teuingat. Peumama lepra dan ureuëng cedera beugeutem rawat, neubi peunguasa barô nyang takwa, barô nyang jeungkat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Leubeh kureueng mak neupeumeu'ah nyoe lôn peugah haba, kareuna lôn tuan pih kureueng sehat, lagée abang kureueng ka pih ka tuha. Jadi meunyoe na keusalahan neupeumeu'ah, meunyoe na kadang teusinggung lôn lakée meu'ah bak droeneuh, hablum minan nas wa hablum minallah. Jadi manusia ngon manusia, bak Allah lakée amphon, bak manusia lakée meu'ah. Leubeh kureueng lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.